Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Ey, nos ta den nos programa di deporte, manera semper bos ta acostuma cune di djaluna pa djabierne, caminda nos ta trece e informacionnan di deporte pa bosan tanto local y tambe internacional. Anto, awe tambe nos tin un cantidad di e noticianan internacional di deporte tambe, mirando cu ta tin hopi actividad interesante yera pa loke ta trata deporte internacional. Nos cuminsa un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera, pa tur nos oyentesnan cu ta fanatico di e programa aki. Nos tin Boris tambe. Boris, con ta ki curpa? Sí, sí, e curpa e ta stabil sí, paso mi a komand'é bo ta aki tin un tiki kebrant di salú ku konei. Sí. Basta un ta regata a tòrnu un bofe otro. No, no ta re. Ya, ok. Bon, shownan nos ta ei. Nos por kuminsá na, nos wak kiko nos tin pa nos por kuminsá kuné. Laga mi, eh, mi ta djis break un rato, bo por djis break un rato pa mi scucha e cos. Ok, nos ta djis break un rato, bin bek. Bon, sí, nos ta bek un ratu, nos mester a djis break un ratu, asina y nos ta bek den e programa di deporte. Shona, nos ta cuminsa, mira aki nos hay un comunicado di Federacion di Futbol di Boneiru, nos mira aki ki comunicado ki ta bisa, of nos ta bay djis aki rato, nos hay un comunicado di hendenan di Special Olympic, Tambe ku nos ta bai kompartí ku bosnan djis aki ratu tambe pa loke ta trata e komunikadonan. Pero promé ke esei nos ta bai purba tuma kontakto ku hendenan di beisbòl di Federashon di Beisbòl di Boneiru. Nos ta bai purba na tuma kontakto, nos ta bai tuma kontakto ku nan pa nos kòmbersá pasobra ta interesante no ku Boneiru pa promé bia ta bai partisipá den un competencia di Kingdoms di Baseball Dobbel A na Aruba, anto ta un seleccion Boneiru a tra. Anto nos, hallo, feliz atardi, cu ken nos tin honor? Bon tardi, Clinton Kirindongo. Nos tin Clinton Kirindongo hunto cu nos na liña. Clinton, nos a tuma e e espacio aki pa yama bo pa asina nos combersa over di e seleccion di Boneiru prome bia Dobbel A ta bay participa den un torneo interna interinsular of torneo di Reino nos manera nos por bis'e caminda Corsou, Aruba y tambe Hulanda ta bay participa. Con bin a yega na e idea aki? Bon, felis tardi na prome lugar na bo radio oyentenan. E Tabata algo cu tabata den nos mente como federacion di beisbol y softball pa nos participa na cuminsa participa na competencianan internacional mirando teniendo na cuenta cu bo tin e parti infantil hubenil dus e muchanan cu ya ta den full swing participando den competencianan internacional anto tabata bon pa bisa e grandinan e nos nivel maximo Tambe cuminsa mira accion. E plan tabata pa otro aña pa nos cuminsa na cu e participacionnan aki, pero nos haña un tremendo oportunidad, un invitacion cu a drenta bisa den den pitu pa participa na e torneo aki cu bo a menciona cu ta Kingdom Series. Anto nos a dicidi di bay e guera. Nos a dicidi bay e guera, nos a papia mesora cu. E federashon hulandes ku ta hopi bia konsehá nos, anto nos a nos a nos a disidí di bai guera. Kon kon a yega na forma e selekshon ki no? Mi a komprendé tabata tin un kompeten un kampionato di beisbòl dòbel A ku tres ekipo di Boneiru ta partisipá aden. Bon, nos a kuminsá ku un un torneo warm up den mart aprel kaminda bo tin kuater tim a partisipá. Pero tres organisashon. Anto nos taba bai kuminsá, nos a kuminsá ku un kampionato den luna di begin òktober, fin sèptèmber ku tres ekipo. Pero ya, lamentablemente problemanan ku lus a pone ku nèt un wega nos a hunga, anto nos a disidí di wanta e kampionato, konsentrá riba mas tantu training pa e selekshon. I asina nos por bai mas mihó ku ta posibel prepará pa e torneo Kingdom Series aya na Aruba. Nos a tuma nota ku e otro isla, manera hermana isla Kòrsou, ta promoviendo e hungadornan ku ta forma parti di nan selekshon i tambe ku weganan di fugeo ku nan ta, algun weganan ku nan tin promé ku nan bai e kompetensia. I Boneiru, den e parti aki boso tambe lo bai hasi e parti di promové e hungador, laga Boneiru konosé Ta kua ta e hungadornan ku ta forma parti di selekshon i tambe lo bai tin weganan di fugeo promé ku nan bai? Naturalmente nos lo nos lo anunsiá e roster final, e roster ainda nos ta den e parti kaminda di preparashon, nos ta finalisando e roster, manera nos tin e roster kla naturalmente nos lo propagandá e hungadornan ku ta bai forma parti di e selekshon pa asina pa promé bes bo tin un selekshon di dòbel A di Boneiru ku ta bai partisipá den kompetensia internashonal. Pa loke ta trata weganan di fogeo esei nos no nos nos lo hasié internamente, nos lo no por bai hasi nada pa loke ta trata un un par di wega di fogeo den eksterior, dus nos lo hasié internamente pero. Teniendo na kuenta tambe ku e temporada kòrtiku ku nos ta tin pa prepará, anto e ora ei pa otro aña ku Dios ke sigur nos lo tin algun, nos lo programá algun partido di di eksibishon pa asina ora nos bai partisipá pasobra nos tin a kaba ideanan di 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 torneonan ku nos ke bai partisipá den dje, anto ora nos ta kuminsá mas trempan for di komienso di otro aña ku preparashonnan, trainingnan. Pa asina nos ta hopi mas mihó prepará. Mirando ku ta promé bia ku Boneiru ta bai partisipá den e torneo aki, mi por maginá mi ku e ta un challenge pa Boneiru. Pero komo esnan mes komo organisashon ta mira e nivel di Boneiru pa kompetí ku un Kòrsou, un Aruba, un Hulanda, kaminda mi ta tene nòmbernan di asta hungadornan ku a yega e militá den Grandes Liga. Sí, wak, esei bo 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 nos no por bay compara un un seleccion di Kòrsou ku un seleccion di Aruba ku tambe tin su profesionalnan ku un seleccion di Boneiru. Wak, nos nos tin mayoria di nos ta hungadornan lokal ku nos tin ta hungando. Nos tin par di hungadornan tambe boneriano ku ta hungando akinan. Nos tin algun hungadornan ku ta hunga. Los bisa semi profesional, profesional cu a mira accion den den seleccion di Hulanda cu tabata firma. Nos tin un dos por ta tres cu cu den e direccion ey, pero naturalmente esnan cu ta milita den seleccion di Corsou tin hopi mas nomber, pero e intencion ta pa pa nos tambe cuminsa midi nos mes, nos nivel. Pa nos sa unda nos ta, pa nos hungadornan kuminsá haña e eksperensia di hunga den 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 torneonan internashonal i asina nan tambe por haña un idea i sa kon nan tin ku prepará nan mes pa ora nos bai partisipá den kompetensianan ofisial. Kiamen esaki nos haña ta ta algu great i algu un oportunidat úniko ku nos por partisipá den un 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 torneo asina aki anto bo sa hopi bia bo ta mira kon e otro team ta prepará anto e hungadónan tambe ta un idea kon nan tin ku bai prepará nan mes dediká nan mes tambe pa por pa ora nos partisipá den kompetensianan internashonal nos ta bon prepará. Oke. No ku nos no ta preparando bon, nos ta prepará nos ta hasiendo lo máksimo. Pero e idea ta pa nan por cuminsa haña e experiencia tambe. Ok, mi tambe ta kere ku ta riba e ruta i nos ta na e momentonan aki. I di nos parti di Bos di Boneiru, Deporte di Bos di Boneiru, nos ke desea boso tur klase éksito i nos sa, nos hendenan di Boneiru ta gusta duna kompetensia den tipo di interkambionan asina aki. No, sigur sigur, masha masha danki. Anto, ya, esaki ta un proyekto. Esaki ta e promé stap pa nos por sigui kana pa pa durante añanan benidero Boneiru ta den Boneiru su nòmber lo keda menshoná komo un djesnan mas fuerte den e kontiendanan. Ok, danki pa e entrevista. Nos ta keda den kontakto ku bosnan pa sa durante ora dia ta mas serka nos kòmbersá. Bon, no ta problema, nos lo tei, nos ta abrí. Dus kualke dia ku bosnan ke mas informashon por aserká nos libremente. Ok, danki. Di nada. Esei ta Quentin di Federashon di Beisbòl di Boneiru en preparashon pa ku torneo kompetensia Kingdom Series ku lo bai tuma lugá na Aruba den fin di luna di òktober i ta bai kaba te dia kuater di novèmber. E tres paisnan sigur fuerte den beisbòl dòbel A, eso e ta na e nivel di dòbel A, kaminda bo tin Kòrsou, Aruba i Hulanda su selekshon ta partisipá. Anto Boneiru ta e promé bia ku nan ta bai ku nos un selekshon di dòbel A bai partisipá den un kompetensia asina ke hopi great. I despues nos lo bai tende mas di Boneiru tambe den e otro kompetensianan di dòbel A ku lo bai tin despues di esaki. Nan ta bai fuerte, mi tin sigur nan ta bai fuerte, hopi ánimo nan ta bai kuné pa mustra Kòrsou ku Aruba i tambe Hulanda ku ben na Boneiru. Beisbòl dòbel A a lanta kabes un bia. Un temporada pasá nan a kuminsá ku dòbel A atrobe, despues el a break kuantu ratu, awor ki nan a bolbe start atrobe. Nos ta spera ku e bia aki lo ta sigui kana tambe i lo bin mas ekipo di dòbel A pa asina e kompetensianan a bira muchu mas interesante. I mi ta sigur ku na Boneiru e fanátikonan di beisbòl lo akudí na e kanchanan di di beisbòl pa disfrutá di beisbòl dòbel A. Den pasado nos a haña Wildcats di Kòrsou a bin na Boneiru, Royal Scorpion a bin na Boneiru, si mi no ta erá ta tin algun di otro ekiponan tambe, Blue Hawks segun mi tambe a yega bin na Boneiru. Interesante ta ku ora den stadion di Kralendijk e tempe ei hombo, den stadion di Kralendijk ku no ta ei mas ei, hombo, nostalgia. Wildcats ku Royal Scorpio den stadion. No ta kòrda tempu di Rafi Josefa, Johnny Alberto, Wenny Jacoba. Tur ora den den stadion di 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 Antonio Keller, pitcher Antonio Keller oh. Nan a picha a picha den stadion di Kralendijk aki. Stadion yen yen. Ami mi ta kòrda chikitu si nei. Mi tambe bai wak un wega. Nan a bati di parti pariba i manda pabou. Ah, boy, Rafi nan ta dale bala na ino para keto. Te den guardia di polis om. Masha leu mes nan ta dale oro nei. Wildcats Royal Scorpio den stadion. Anto wega wega balido pa campeonato di Kòrsou. Nan a pone wega ei na Boneiru mi ta kòrda Royal Scorpio en Wildcats. Kaminda tin ta dos di ekiponan ku ta tin hopi fanátiko na Boneiru. Mi ta kere ta for di e e federashon di beisbòl di Kòrsou di dòbel A, Grandes Liga tambe a mira e ku a sosodé ku nan a kuminsá ku un par di ekiponan di Grandes Liga bai hiba nan bai hunga na Hapon òf bai hunga na asta na Europa algun partido di beisbòl di di Grandes Liga. No ta sier, pero Kòrsou hasi esei tresiendo Roy Scorpion ku Wildcats bin un pa un partido di pa balido pa kompetensia pa kampionato di beisbòl dòbel A na Kòrsou. Éksito na beisbòl dòbel A selekshon di Boneiru. Nos ta bai tende despues ta kua ta e hungadornan ku ta forma parti di e peloteronan ku ta forma parti di nos selekshon. Asina nos sera konosí ku nan mas tantu, asina duna nan e apoyo, tur e apoyo ku nan meresé den beisbòl, pa nan duna bon bataya den beisbòl di dòbel A. Bate tim nan ei, bati Huda, bai abou bai bati Huda na Aruba ku Kòrsou nan ei, bati nan laga nan sinti e e e e vibrashon di beisbòl di Boneiru tambe. Ara kedu pa promé bia. Otro noticia cu nos por comparti cu bosnan ta lo siguiente, ta cu Nos a un komunikado den nan di Special Olympic, nos lesele pa bosnan. Special Olympic, e medayanan ganador ku nan haña, manera boso sa, Special Olympic tabata na Paraguay. Ayera nos a kombersá ku Iron tambe un ratu, pero awe nos haña un komunikado ofisial di e parti di e organisashon di Special Olympic, e nan di Special Olympic, nan tabata na Paraguay, anto nan a yega bèk. E muchanan a yega Boneiru bèk djadumingu último. Anto e resultadonan ku nos a haña di e medayistanan tabata den bolas, bo ta tin Suendry Wave, Suendry Wave a haña oro den bolas single, bo tabatin Marshantely Anthony tabata a sali number kuater den bolas singles. A sali na di kuater lugá. Bo ta tin Marshantely Anthony i Heavenly de Jong a gana plata, bron a haña medaya di plata den bolas Unified. Esaki ta e parti kaminda ku bo tin Heavenly de Jong tabata e parti di e atleta, nos bisa e atleta normal, anto Marshantely Anthony tabata ta e atleta spesial. Den e kompetensia aki nan a gana plata den e parti ei. Bo tabatin Suwendry Wave i Denzel Denzel Stasi a gana brons den bolas Unified. Aki nan tambe tabata Denzel Stasi si tabata e atleta normal i Suwendry Wave tabata e atleta speshal. Nan dos a kompetí, nan a logra haña brons den bolas di Unified, hopi interesante e parti. Mi a gusta e parti di e Unified aki, pasobra e ta e ta e ta mustra ku en bèrdat bo ke laga e atletanan spesial sinti nan parti di e komunidat i nan ta meskla muchu mas tantu ku e komunidat, laga nos bisa e komunidat ku nos ta yama normal, pasobra por ta pa pa nan. Nos ta e atleta spesial i pa nan nan tambe ta normal. Ke men di nos mir'ele asina ei. Anto ora ki no tin diferensia pasobra tin kompetensia kaminda tur dos por uni ku otro. E ta Special Olympic a bin ku e parti ei. Mi ta kere mas organisa organisashonnan lo bai tene kuenta ku esei tambe den futuro. Den e parti atletiko Bo tabata tin aki nan tambe ta un kantidat di oro e nos atletanan a gana na Paraguay. Bo ta tin Michelle Matthew a gana oro den doshen meter. Bo tabata tin Shalimar Matthew a gana plata den doshen meter. Bo ta tin Ruel Skerpton a gana plata den doshen meter. Bo ta tin Lixandro Mauricio a sali di kuater lugá den doshen meter. Shalimar Matthew a gana oro tambe den shen meter. Michelle Matthew tambe, no, esaki a gana plata den shen meter. Ora nan a kore den e karedanan di shen meter. Bo tin Ruel Skerpton a gana oro den shen meter. Lisandro Mauricio a gana plata den shen meter. Bo ta tin Shalimar Matthew, Michelle Matthew, Ruel Skerpton y tambe Lixandro Mauricio a gana brons den kuater bia shen meter di relevo. Un total di diesseis medaya nos atletanan di Special Olympic a gana aya na Paraguay, cual ta un bon resultado, bastante medaya ke men di den e parti di Special Olympic e e muchanan aki ta train duro, nan ta tuma e cos hopi na serio manera Iron a trece ayera pa nos den entrevista cu nos a tin, men ta dedica hopi tempo na e atletanan aki pa nan por duna nan bon presentacion pa nan sinti nan mes parti, hey, di e kompetensianan ku nan tin. I nan ta hopi kontento, e atletanan aki ta hopi orguyoso ku nan logronan i ta nan a bolbe kas ku un kantidat di medaya i pa nan kompartí nan alegria ku e pueblo di Boneiru. Esaki tambe ta pa Special Olympia di Bonaire, esaki tabata prome bia ku nan a partisipá na Weganan Latino Amerikano na Paraguay. Tabata un eksperensia úniko pa e hóbennan di Boneiru. Un danki na e boluntarionan ku a hasi esaki posibel. For di 1500 atletanan. Nos ta bolbe kas ku no ménos ku, no, nan ta bisa diestres medaya, mi kere ta diesseis medaya ta ta, pero nan ta buta akinan diestres medaya, mi kere ta diesseis. Special Olympic Boneiru kier a ekspresá un danki di kurason na Indebon di Boneiru, klaro Indebon ta di Boneiru, i gobièrnu di Boneiru pa nan sosten i pa e logronan ku nos por a ku nan por a partisipá den e evento aki. Un pabien tambe di Bos di Boneiru na tur e atletanan, henter e organisashon di Special Olympic ku e logronan ku nan a logra den e weganan di Latino Amerika aya na Paraguay. Otro interesante komunikado tambe ku nos a haña, esaki ta di parti di FFB, laga nos wak kiko esaki ta bai bisa. Parti di FFB nos a haña ku nan tin un invitashon, asina bai wak ku nos por logra bai e invitashon aki. Nos wak nos schedule pasobra asina wak ku nos ta traha e dia ei. Boris. Apreciabel miembro di prensa, esaki ta bisa asina aki, Presidente di Concacaf señor Victor Montagliani ta bishita Boneiru pa prome bia hunto cu su staf dia dieshete di october binidero, cual ta djaweps awor. E presidente di Concacaf ta na Boneiru hunto cu su delegacion. E horario di yegada di e presidente di Boneiru ta ta tentativo pa dies or di mainta. Pa dies or di mainta. No si wak nos por haci. Nos por haci algo? Cuando bo ta tentativo, so nos por bay ora nos yega na nan a tenta nos tambe. Esey ta loke nos ta wak con nos por bay cubri. Mi ta laga bo sa ki warda mi tin. Depende kon e kurpa ta tambe pa nos por bai einana. Ya mi gusta na bisa esaki, mi sa ku lo mi por entrevist'é si paso esei si mi ta hasi, entrevistá na ingles na radio pasobra no por nèri kinan ta bisa, nan ta kuminsá tentá un mesora bo komprendé. Anto ami tin masha miedu di bullying, bullying, bullying. Chona, nos ta bai wak ku nos por haña entrevista ku e presidente di Concacaf, Victor Matigayani. E ta parse nos un hende ku por papia spañol. Lo menos na spañol mi por lora mi lenga un poko na radio òf via media. Komo miembro di FFA prensa ta ser invitá, ke nan ta invitá nos pa esaki ku un oportunidat pa hasi entrevista chikitu na e evento. Por konfirmá. Por konfirmá boso presensia na email. Nan ta duna e email ku nos por konfirmá nos presensia. Nos presensia ta altamente apresiá pa hendenan di FFB, Federashon di Futbòl di Boneiru. Keda pendiente, nos ta si nan ta skucha, nan ta skucha e programa aki pasobra e programa aki ta ta e programa ku nos no ta pretendé ku nos ta number un, tampoko nos no ta pretendé di ta number dos. Ni tampoco nos no ta pretende di ta number tres. Na Bos di Boneiru ta como nos ta nos mes. Crioyo crioyo nos ta haci e programa aki, anto tur hende ta gusta scucha e programa aki. Hendenan di FFB tambe ta scucha. So nos ta haci nos best pa nos ta na e evento dia dieshete. Interesante pa combersa cu e presidente di Concacaf. La nos spera con y kisas por ta Ibinanki ta Ibinanki ta puntra ta kico cuanto cen bosnan ta manda pa FFB. Nos ta bay haci e pregunta Ibi si bo ta scuchando mi ta pute riba papel y sea na ingles na spañol manera ey anto nos haci e pregunta cuanto cen bosnan ta manda pa FFB y ke FFB ta haci cu tur e cennan ey. Si mi ta gaña punta e pueblo bonoriano. Asina, esei ta Ibi. Esei ta e informashonnan ku nos a haña di e komunikadonan ku a drenta. Nos tin tambe ban riba e parti internashonal hombo. Ayera Robbie de Jong ku Michel Bukounan ki Micho Bukounan ki ta hopi hopi kontentu pasobra ekipo di Yankees ta pica dilanti den e serie di pa e campeonato di Liga Americano. Nan ta gana di Guardian. Laat nos ban wak cuanto score ta ta. Ora mi ta wak e wega segun mi Yankees tabata dilanti cu score di tres pa algo nei segun mi ta era. Ora mi ta wak den bom di seis nei nan ta ta. E ora ei ke men di nos wak e comunicado ki ta bisa dje wega ei. Cu bon picheo di Carlos Rodon y tambe horon di Juan Soto. y Giancarlo Stanton, Stanton, New York Yankees a gana ayera di Cleveland Guardians cu score di 5-2 den e prome wega di serie di campeonato di Liga Americano. Rondon a tira seis inning fuerte den cual. El a permití tres hit i un kareda. Huntu ku esaki el a poncha nuebe bateador sin regalá base por bola. Juan Soto a bai di tres dos ku un horon, un kareda anotá i un kareda empuhá, miéntras Stanton Stanton tambe tabatin un horon solitario. Anthony Rizzo ku ta bèk ku Yankees a bai di tres un, Alex Cobb a pèrdè pa Guardian miéntras Brayan Rococho Rocchio a bai di tres dos ku un horon. E dos ekiponan ki ta topa otro awe tardi, awe nochi, pa mitar di ocho na binti pa ocho, den e wega di dos di e seri. Tanner Bibee ta habri pa Guardia mientras ku Gerrit Cole ta habri pa Yankees. Yankees den gran forma den nan prome victoria, nan prome victoria nan ta dilanti den e serie un pa sero riba Cleveland, riba Guardian. Interesante Yankees den e weganan aki cu. Nan ta sali bai ku e promé viktoria. Mientras aya banda nan den e parti di Liga Nashonal hombo. Den Liga Nashonal, New York Mets a bounce back pa empatá e seri kontra di Dodger. Danki na un di dos inning di sinku kareda enkabesá pa grand slam di Mark Vientos, New York Mets a gana di Los Angeles Dodger ku skor di shete pa tres ayera. Mets asina ta empatá e seri di kampeonato di Liga Nashonal na un wega. Francisco Lindor tabata tin e ku a kuminsá e wega tambe ku un horon ayera pa Mets. Starling Marte tambe tabatin tres hit pa Mets ayera. Ki ta pasa aki? Manera a bira skur, tabata mi wowo bira skur. Kon ta mi wowo bira skur? Sí, pero nos por sigui sí. Te na e momentonan aki tabatin tres hit pa Mets ayera. Starling Marte tabatin tres hit pa Mets ayera. Sin manera a pèrt a pèrdè brasa ayera pa bai ku e viktoria. El a tira sinku inning, pèrmití dos hit i tres kareda. Dos dos di nan tabata limpi, miéntras el a regalá kuater base por bola i poncha shete batedor. Ryan Barziel a pèrdè ayera pa Dodger. Na bate, Tommy Edman a dal tres hit, miéntras Max Muncy a konektá horon pa Dodger. E serie aki ta bira bai awor na New York. Mi awor ke nan ta bai New York pa e wega di tres i kuater i sinku. Ke men tres wega ta bai hunga na New York di entre Dodger i New York Mets. Ke men Dodger di bishita na New York Mets. E wega na e wega di tres di e serie aki lo ta mañan. Nan ta hunga ocho minuut pasá di ocho di anochi. Walker Buehler ta habri pa Dodger, mientras Lucy Severino ta tuma e bala pa Mets. Esei ta e parti di e beisbòl di Grandes Liga, Liga Nashonal, Liga Merikano, den nan parti final pa saka e kampionnan di liga. Interesante. Ayera bin pasando riba e parti di futbòl, òf promé ke esei lanos sigui ben beisbòl, bo tin Kershaw planea pa picha den Liga Grandi den binti binti i sinku. Kershaw ta e pitcher, e ta bèk, e ke ta planea pa bin bèk pa Dodger, no. Nos wak kiko e ta bisa djis kòrtiku asina aki. Sí, e ta bisa, Pitcher abridó di Los Angeles Dodger, Clayton Kershaw, a bisa ku e ta plania pa ta riba montíkulo den 2025. Kershaw kende a subi lista di hungadornan leshoná na luna di ougùstùs pa motibu di leshon na su tenchi grandi di pia, a bisa ku e ke probechá di e operashon ku el a hasi den off-season. E men di e ta sosegá, bon sosegá pa e bin bèk pa picha pa Dodger den binti binti sinku. Esei ta e parti di beisbòl ku nos a trese pa bosan. Den parti di Nation League pa loke ta trata Concacaf den region aki, Kòrsou, Kòrsou ku un viktoria pèrtá riba Grenada. Asina e Kòrsou tin su destino bèk den su mes man awor aki. Anto aya banda nan bo tin Saint Martin ta sorprendé Sint Lucia den e pool ku Kòrsou ta tin. Ke men Kòrsou ta na bida ainda, Sint Maarten tambe, e no ke Sint Maarten no, Sint Martin a golia Sint Lucia ku kuenta di skor di kuater pa nada den wega djayer. Kòrsou a gana Grenada un pa nada, e ta keda na bida tòg den e parti aki. Anto nos ta bisa bo ku nos por wak ki ta bai sosodé den luna di novèmber. Anto Kòrsou tin su destino bèk den su man na modo di papia. Despues di e victoria djayera, anto e derota di Sint Lucia contra Sint Maarten. Despues di e resultado di ayera den Grupo B di Liga B, pa loke ta trata Concacaf Nation League, ta mustra di bai caba den forma hopi interesante. Ayayay. Na e momentonan aki Sint Lucia ta encabesa e grupo cu nuebe punto. Curaçao ta sigui cu shete punto, Grenada tin cuater punto, mientras cu Sint Martin. Tin tres punto. Esaki ta nifiká ku selekshon di Kòrsou den su último dos weganan mester gana pa asina promové bèk pa liga pa liga di Concacaf Nation League i klasifiká pa Gold Cup. Ke men di nan tin chèns di kaba na promé lugá tòg den e e dos weganan ku nan falta aki. Gana nan tin gana nan. Nan gana nan no mientrastanto nan tin gana Sint Lucia ku ta falta riba nan ei. Sint Lucia tin nuebe punto, Kòrsou tin shete punto, esei ta nifiká ku si nan gana Sint Lucia, nan ta pasa Sint Lucia bai para na dies punto i nan gana Sint Maarten tambe, Sint Martin, nan ta bai para na, nan ta kaba na promé lugá zo en zo e ora ei. Paso Sint Lucia tin ku hunga kontra ekipo di, si mi no ta erá nan tin ku hunga kontra Team Grenada. Nan tin ku hunga. Si nan pèrdè kontra Kòrsou, nan tin Grenada. Mi sa kual nan ta hunga promé, pero asina e situashon ta. Esei ta pone ku nan ta promové pa Liga A bèk i tambe ku e derecho pa klasifiká pa Kopa di Oro. Mi ta kere esei ta trese, si nan logr'é, e ta trese un trankilidat den e parti di selekshon di Kòrsou, ku tur e prensanan, Peppy Sulvaran, ku tur otro prensanan ku ta kritiká Dick Advocaat. Ku su prestashon ku e selekshon di Kòrsou. E ta sigui bisa e weganan lo tuma lugá otro luna na Kòrsou. Ke men den stadion Ergilio Lato dia diesinku di novèmber Kòrsou ta topa Sint Martin promé. Ke men a mester gana di Sint Martin. Miéntras dia diesocho di novèmber nan lo enfrentá Sint Lucia na Kòrsou. Ganadó ganando ámbos partido Kòrsou lo mester stèns riba niun otro e no mester stèns riba niun otro resultado. Manera nos a bisa bo e ta bèk den Liga A i tambe Gold Cup. Kualke Otro kombinashon di resultado ta pone ku Kòrsou mester tene kuenta ku resultado di Sint Lucia. Sint Lucia promé ku e topa Kòrsou lo topa ku Granada dia diesinku di novèmber den Stadion Ergilio Hato. E e pool ei ta bira bastante interesante. Mi a mira kaba kuantu di nos kurasoleñonan ku ta biba na Boneiru ku ta futbol amante di futbòl lo biati bai Kòrsou pa nan mira e weganan di Kòrsou ei aya den Ergilio Hato. Ke men Si Sint Lucia gana Grenada, anto Kòrsou gana Sint Martin, anto e wega di dia diesocho Kòrsou kontra Sint Lucia ta do or die e chobi ta pa tur dos tim. Tur dos tim, òf mihó bisa tur dos ta den un posishon bon pará pa klasifiká pa Liga A. Esun ku gana ta bai Liga A. Anto e ta bai Gold Cup tambe, anto e di dos ta sigui den e rondonan di playoff pa wak ku nan por yega Gold Cup. Éxito pa Kòrsou, ta nos rumannan pa bou ei, éxito pa nan tur ei, sigur sigur. Biniendo bèk Boneiru, nan nos wak kiko nos tin pa bosan. Biniendo bèk Boneiru, e e no, ta tin. Awe ta dia di weganan di Comedbol. A nos pasa keda riba futbol un rato aki. Nos ta purba na keda riba futbol. Of prome ke esei laga nos bisa esaki om. Ayera Alemania ku viktoria minimo riba Hulanda. Kaminda ta tin tres antiñano, yu di Kòrsou, Aruba, ku a partisipá den selekshon, pero nan a kai vensí ku skor di un pa nada kontra Alemania. Esei ta nifiká ku Alemania ta pone su mes kómodamente riba e tabla di posishon, lagando, segun mi, Hulanda keda ku sinku punto den e grupo ei. Wak e pa mi, bo por wak e pa mi? Si, sinku gru, sinku punto nan a keda kuné den e grupo ei, miéntras Alemania, si mi no ta erá, a bai nuebe, dies punto. So nan ta tin shete punto den e grupo ei. Ta bira un poko vervelend pa Hulanda. Den Nation League Europeo, asina mes? Sinku punto, anto Alemania bai dies, no? E, e, Giovanni Salsbach ta contento con bin e yama den e programa ainda. Giovanni, un saludo pa Giovanni Salsbach, gran fanatico di Alemania. Di Alemania no ta move bon, pero Alemania ta gana, si! Alemania ta gana! Mescos cu nos ta tin tambe, si mi no ta erá, E ekipo di Italia ta tin un par di wega mas interesante. Un di nan esun di Spaña ta ayera e hungador Yamanil Yamal a lekshoná i Mbappe tabata tin un komentario den un entrevista ke tabata tin bastante ku ta pai pone FIFA pensa un ratu no pasobra bo ripará bon ta hopi di e hungadornan Ku tremendo hungadornan ta bezig ta lekshoná anto nan ta premirá ku ta dor di hungando hopi partido e hungadornan aki ta lekshoná so e ekiponan ta eksigí hopi di e hungadornan laga bisa ku tin ku karga e ekiponan nan ta eksigí hopi di nan nan ta hungando hopi wega hungando pa selekshon hungando pa nan mes ekipo ku tur eseinan anto sin haña e sosiego meresí ta pone ku hopi di e hungadornan aki ta lekshoná. I asina keda un par di siman sin por hunga pa nan rekuperá di nan lekshon. Anto mester bai hasi algu na e parti ei. Muchu wega pa e hungadornan, anto al final a kabo despues e hungador no por hunga pa nan ekipo mes, ni pa selekshon, pasobra e próksimo wega di Spaña e hungador aki no por partisipá den dje. Esei ta e loke ku nos Por a comparti cu bosan. Francia cu Italia cu Hungria ta logra victoria tambe den Champions den Nation League di UEFA ayera ta be durante di e weganan di Nation League cu a tuma luga. Men interesante esey tambe ta ta. Atente loke cu mi ta bisa bosan aki. Lamine Yamal lo perde proximo encuentro di Spaña. Esei ta e notisianan ku nos tin pa bosnan. Nos wak e minütnan ta kore. Nos tin tambe eliminatoria di Conmebol pa Mundial ta kontinuá awe. Weganan ku lo bai tin awe ta interesante. Brazil ta un di nan ku lo bai topa e selekshon òf e selekshon di Peru ta bai topa ku Brazil na Brazil awe. Den siman tras di lomba a tuma lugá enkuentronan di futbòl bálido pa e nuebe fecha di eliminatorio suramerikano pa loke ta trata klasifikashon pa Mundial 2026. Awe djamas e torneo eliminatorio di Suramerika ta kontinuá ku e kalendario kompleto ku tres ku tur dies selekshon miembro di Conmebol den akshon bálido pa e di dies fecha di eliminatorio. Aktualmente selekshon di Argentina ta komandá e tabla klasifikashon ku diesnuebe punto siguí pa e ekipo di Colombia ku tin diesseis punto. Nos tin yamada? Nos tin yamada? Yamada? Felis bo ta den den nos programa. Giovanni Salzbach. Giovanni Salzbach, hom, pabien cu bo pasa un victoria ayer, hom. Danki. Tene ke wega hopi den den tereno si, anto hopi sushi. Aha. Ba wak e wega? Mi no a mira e wega. Abo por bisa mi. Como ke men hopi shushi? E tereno ta ta shushi of e hungadornan ta hunga shushi? E hungadornan ta hunga shushi. Cuainan? Di Hulanda of di Alemania? Di tur dos. Alemania ta un tin hunga shushi, no shushi, duro. Aha, ok. Pasobra hende anto di mi a bin buska bringa mi oco nan ante wega sali fe man. Yeah. Tama, e wega ta hoy meme tereno. Sí. Pero bo ta convenci cu e team di Alemania ta ta e ta birando un equipo fuerte bek? Polao, polao. E gainan hopi yong, ma cu nan un sushi nan ta nan ta yega. Ok. Pasobra hende. E men di boso a ta domina e tabla awoki. Domina tabla tur tur. Completo. Giovanni Sas ba. Paso mo tardi. Kon ta ku baseball hom? Ay, mi baseball tambe. Cual ku cual team nan bo ta? Cual nan? Den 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 Liga Nacional, Liga Americano. Paso es bo team ta fo, bo team ta fo. Ah, ok. Paso paso aba tres, aba tres, un di ba kaya fo gawa. Pero Ahorita Yankees mi ta un. Yankees mi ta. Mi tin gana di mira Yankees ku New York Mets den final. Pero Yankees ku Dodgers tambe ta bon paso tabata dos di e ekiponan di Grandes Liga nei ku den pasado ora mi ta mucha mi mamanan ta lanta nan ta gusta mira. Ta Yankees, nan ta deseá Yankees ku Dodger nan aki den final di beisbòl di Grandes e tempu di Reggie Jackson. Nee, yo, oh, Giovanni nan ki mester konosé Reggie Jackson, no. Ha, bo, den añanan 70, nee, yo. Tremendo. Esei ta loke nos a trese pa bosnan awe. Brazil kontra Peru, p'e fanátikonan di Brazil. Kontra ken Argentina ta hunga? Kontra Bolivia. Anto Colombia. Awe ta Colombia kontra Chile tambe. Nos ta mira nos amigu Boris ki ta sinta ta tembla aki dena. So, nan a perde kontra Bolivia, no? Nos a perde kontra Bolivia un pa nada. Awor ki ta Chile ta na kaminda ei. Chile a perde kontra Brazil dos pa uno. Ke me wega nan ta interesante wea, interesante. Anto Venezuela, kontra ken Venezuela ta awe? Venezuela segun mi ta kontra Ecuador, Paraguay. Venezuela kontra Paraguay tambe un selekshon basta fuerte ekipo di Venezuela tin den e kompetensia aki. Aspirá pa yega mundial pa promé bia i e chènsnan ta grandi. Awor nan ta dominá e parti di nan ta number shete riba e tabla. Ke men si tur kos para awor aki Venezuela lo tin ku un repechahe pa wak ku nan ta bai mundial. Esei ta informashonnan di deporte ku nos tin. Shonnan! Interesante no, nos ta kuminsá awe nos ta bisa bo asina ke si bo mester karchi di barbakiu pa rekoudá fondo pa ekipo di Estrellas kuminsá prepará dia tres di novèmber e ekipo di Estrellas tin un tremendo barbakiu ku ta bai tuma lugá pegá ku nos aki na e lugá di laga nos bis'el e numa pasobra e propaganda ta bai drei di Obersi einan riba e plenchi na Obersi. Nan ta bai tin un nan barbakiu. Tur hende koperá ku Estrella ta pa nan rekudá fondo. Tuma kontakto ku hendenan di Estrellas pa bo karchi di barbakiu pa dia tres di novèmber. Buska nan trempan, paso trempan ta benta. Nos ta keda te aki, anto djis aki ratu. No, mañan ku Dios ke nos ta ei bek, mañan nos ta keda pa hasi un entrevista via telefòn ku Terrence de Jong di In De Bon. Keda pendiente p'esei. Te mañan ku Dios ke. Ekipo di SV Estrellas ta bai tin un tremendo barbecue pa dia tres di november. Shownan, busca bosnan karchi trempan pa na serka hendenan di Estrella pa bo cooperá cu nan, pasobra ta pa nan recaudá fondo y ya asina bo tin bo karchi trempan pa e tremendo barbecue cu nan ta bai tin dia tres di november. Keda pendiente pa mas, e propaganda tambe ta na caminda. Nos tin te pa hendenan cu ta gusta masashi, hendenan cu ta gusta masashi of si bo tin gana hay un tremendo masashi ta na Disanti Renewal Spa and Body Care situa na Kaya Amsterdam 29, tey bo tin cu bay, tey nan bo tin cu yama nan, ey bo ta yama nan, traha bo cita pa bo por bay tuma bo masashi cerca nan, masashi di curpa di e di cabes te pia, nan ta duna bo tremendo masashi. Un spa y tambe facial y manicure y pedicure tur bo ta haña na Santi Renewal Spa and Beauty Care situa na Kaya Amsterdam 29. Yama Santi na shete ocho kuater dies kuarenta i kuater, tra bo sita anto bai tuma bo masashi suave asina, mannan suave ta pasa riba bo loma. E e ami tambe tin bai. E Boris bo ta bai? Bo ta tin dolor di garganta bai tuma un masashi serka nan no. Bai tuma un masashi serka Santi y sigur sigur lo bo sali tremendo bon relaha y drenta bek den bo ambiente di tur dia bon relaha ora bo ta serka Santi Renewal Spa and Body Care na Kaya Amsterdam 29. Bo mester ei tres galiña, tres galiña pa dies dòler so, galiña krioyo krioyo, bo ta haña nan na Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña krioyo krioyo, bo ta bai buska bo bo galiñanan serka Win, Win Webu nan ta yam'é, Win Webu tin galiña, nan ta abrí for di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta pa diesdos or di merdia. Dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi tambe bo ta haña na Punta Blanco Chicken Farm bo ta haña bo tres galiñanan pa dies dòler. Bo por yama nan na shete shete shete, 50 12 sali na kareda kore bai Punta Blanku 90 bai buska bo galiñanan pa asina bo disfrutá di nan. Enton segun bo ta bai pariba den e kaminda awaseru a kai e kaminda ta bon den bon kondishon mi bisa esei e kaminda ta den bon kondishon ora bo ta bai pariba bo ta tende ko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 dek kokodek kokodek Mamai ta yora mane galiña, papai ta yora mane galiña, bo ta tende kokoyoko, ora bo tende kokoyoko no esei nan ta e gainan, kumpra nan tambe. Pasobra bo benta nan den weya bores, nan ta bira galiña galiña. Anto nos wak kiko Omira tin pa ofresé awe. Awe Omira! Awe Omira tin rabu di baka pa 12 dòler, chicken cut small tambe pa 12 dòler, papaya stobá pa 12 dòler. Awe ta tur e kumindanan ta 12 dòler. Nan tin sòpi di yuwana, mi kere ta sòpi krokodil, sòpi yuwana i tambe sòpi di kabritu. Esei ta na Omira bo ta haña nan. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so, òf ku spinashi, berdura, herebé òf salada bèrdè. Keré mishona, ora bo kome na Omira no, wak bo kara den spil e siguiente dia. Bo ta bira un dia mas yòn, sigur. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 12 or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, Yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33 bintidos. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosnabi. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Tata di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, bintiòcho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Tata di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na shete nuebe sinku, sero dos, sero tres òf shete shete shete, 36, 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Bo tin sesenta aña òf mas? E ora ei, dia diesnuebe i bintiseis di òktober, bo por pasa angua kontra grip i angua kontra korona di nuebor di meinta pa kuator di atardi na Jong Bonaire. Bo por pasa e anguanan pareu tambe. Pa mas informashon, yama e number gratis sero ocho shen sero ocho shen. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Bonaire, Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars diesinku di oktober, mitar y mei dje luna aki. Awe nos invitado ta Clark Abraham. E ta na caminda, nos sa cu trafico ta, dor cu scol a habri trafico ta hopi pisa, kisas e ta na caminda ainda pa yega y nos lo ward'e cu mil amor p'e drenta pa nos por entrevist'e tambe. Entre tanto nos tin cerca nos tambe Emelaila. Emelaila bo sa ki a hala mi atencion? Cu no e papia dies di october, abo tampoco. So bo ta celebra. Bo sa. E ta straño pa mi. Na Kòrsou mayoria bes, mayoria bes tur be bo ta selebrá e dia e dies di òktober, pero na Bonaire aki mi sa ki ta un selebrashon. Mi sa, tin hende ta bisa ku bo ta ku e selebrashon un kompañero di di radio di nos, Bon FM, ta tabata tin un programa, el a bisa e tabata presente e anochi ei, pa kolmo tabata den Simai Regata tambe. E di en bes di celebracion a mira belorio. Ketu ta ora cu un banda bin toca te ta cachey segun mi a bin toca e anochi. Ki dia den regata aki? No esun e di dies di october. Ah dies di october. Dia dies di october dies dies dies. E ora a lanta un bida dus tin bo tin cu wak pasobra claro ke yega. Dus e ora ta tin un tiki bida. A drenta den henter e e parti di di oktober pero nos lo bini bek si ke programa. Si. Pa bin papia ta kiko dikon dies di oktober dikon dies di oktober a parti manera ketu ketu asina. Entre tanto nos amigo Clark Abraham a yega y nos a bisa trafiko ta druk skol a kuminsa kisas e ta nan ta pega un tiki den trafiko. E ta yu chikí mester prima su yu crash. Pero bon tardi bon bini. Danki un felis tardi. Bo ke mi motivashon a duna ta bon. Sí, entre tanto, pero no esei ta e motibu awe, no? Un bek nos tin reunion di raad. Así es, esei m'a komport'é di mi kolega. Ke mi a mester a prepará un rato, anto mi kere, mi kere lo topa un un ex persona ku a reemplasa bo un tempu kinan, pero mi a brua, mi a mira un otro auto pará pafó. Kua ta wou ta p'e? Bo a kere ta Edwina Molina? No, no. Bo a kere ta Yona Chirina? Maskulino, maskulino, maskulino. Elvio Sicilia? No, tampoko. Ta ken, ken? Venga, tu, Hans Els? Posiblemente. Tambe ta unda, si, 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 no, no. No, ehm. Ata, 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 ata reemplazante si ta bati, bo por, no. Esei comprende cu mi ta keda forma bisele. Ehm, bon tardi Masha hopi nan ta comprende malia ke Si, no? Nos, nos, no. Nan ta comprende, la manda direct pa mi, Nan, nan di un di e cosnan bon di hende grandi ta cu su mente ta asina yen di bida Ke su, su, ku su pensamentu ta bira mas traag, ta bira mas un poko. Mi sa ku ta mas traag, por ta mas kalkulá. Mas kalkulá, e por ta. Paso, paso mi ta kere ku, ku nos mester respetá nos grandinan tambe. No ta nan ta a krea kaminda nos ta awe, anto nos mester por. Mi konta bo nunka e chiste di grandi, no? Koi nan? Ese mucha hòmber sintá na, na airport, anto e promé jumbo a baha na. Na Boneiru. Ta anochi lat ta tin si. Nan di ku e homber yama no mi su nomber ta ta herleid ken ta. Nan di ku ne Joe. Ami di Joe di si Joe bo ta kere bo traha un avion jumbo? E di estoy papia ku e loko ma traha hasta yu anto anochi sin lus. Ta kemar mi avion. Avion ta nada den Avion ta nada. Ta do jumbo. Traha mas grandi ku esei. Ok. Bon bini señor nos Clark. Bo ta sinta banda di Ebelaila ta esun ku ta co-host awe i lo sigui co-host nos mas tantu ke por. Idea ta ku. Bo ta kere den generashon nobo, mi ta gosa bo ambo. Semper mi a kere den generashon nobo. E uniko kos di bia generashon nobo ta kere den grandi. Ta kere den grandi nan. Oh no chi. Nan ta pleita ku nan, nan ta zunda bisa nan ta chapo, nan a bira bieu e koin ta konta mas, nan ta dar un buelta topa mes. Topa bo bek. Ya, asina ta. Bon, bon minister ku nos. Nos ke kombersá ku bo be pa nos ta duna hendenan bastante mas informashon posibel. Natural den un ora nos no por keda kla, pero nos tin un par di kos ku nos ke handle ku bo. Shoot. Boso ta sinta ke otro mañan, of mañan ta hasi un aña. Mañan ta un, dieseis el a kai. No, so bo a haci un diferencia bo ta keda sinta. Si, si, bo sa sinta despues un. 24. 24, ok. Si, 25 ta. Bo sa traha un un acuerdo di coalicion cu bo san ta usa, si mi ta robes, corregi mi esora, cu bo san ta usa como bo san liña di direccion tambe pa programa di gobernacion. Correcto, correcto. Osea ta un, e no ta un acuerdo sumir cu hopi, summarized, Si. basta amplio. 50 por, nos tin tur, mas cu e tur, mas bin cu tur, nos tin tur. Nos ta usa como programa. Di liñanan di. I entretanto tambe bosan a sinkronis'é un poko riba e akuerdo di gobernashon ku Hulanda. Korekto, i tambe nos a sinkronis'é ku nos presupuesto. Ku presupuesto? E kambio di presupuesto bo ta mira ku ta den e liña di sinkuenta puntonan i tambe bo ta mira ku e proposishon di presupuesto bintisinko bintiotcho ta den e liñanan aki. You take off. Bo ta yama e. Nta bia bo sinta kinan dushi o kinan e ta wak No. e mester bira E di ku sukar. tende mi mester mi bo ta yama e liña di gobernashon aki e kambio e kambio e diferensia duradero i hustu. Bo ta eksperensia esaki bo ta haña ku bo san gobernashon te ora ki ta kana tras di e liñanan aki? Sigur, pasobra esei ta e punto tambe, no? Skucha e palabra tambe, hustu, duradero, anto e kambio, no? Wak, pa bo por traha algu duradero, pa bo traha un kas duradero, un di e kosnan hopi importante den e kas ei ta pa e fundeshi ta korekto. Pasobra mi por lanta un kas masha lia mes, no? Nos por lanta awoki, nos nos tres akinan ta sali, nos ta bai kunuku, nos ta disidí nos ta bai lanta un edifisio. No, danki misterio, mi ta, mi ta, mi ta dale, si mi ta dale, no? Si, mi ta dale pretu, bitter anto kayente. Ah bon. Nos bai kunuku awor aki lanta un kas. Awor nos un traha un fundeshi bon, nos por traha e kas masha lihe mes, nos usa fundeshi, kas a lanta masha lihe. Pero e pregunta ta, e ta duradero? Kon para ora awaseru kai anto e awa kore bou nan anto habri tera bai dje? Ki ta pasa ku e muraya? Pa bista, e kas ta lihe, ah, bai nan ta move lihe ambu. E ta lihe. Pero aki binti aña e t'ei ainda. Dus, hopi bia ora bo ke traha algu ku ta duradero, algu ku hende por disfrutá di dje den un término largu, e promé resultado ku bo ta mira ta, pa mi traha e fundeshi mi tin ku bai abou. Tur hende ta bisa bo, amo, pero ta riba bo tin bai, paso ta plafòn mi ke mira, spanta bir mi ke mira, pero si mi no bai abou traha un fundeshi fuerte, e spanta bir ta dura. Dus, mi ta komprondé ku sierto hendenan ta eksperensiá òf bisa ku. No, pero nan ke mira resultado mas lié, nan ke mira. Sí, pero tin un diferensha entre hasiele òf hasiele bon. Anto e hecho ta, laat mi bisa esei aki nochi. Dus mi ta por hasi un pregunta, bo ta haña ku bo gobernashon ta hustu? E gobernashon sigur ta hustu. Dikon e ta hustu tambe si bo mira e proposishonnan ku tin den e kambio di presupuesto i tambe den e meerjaren begroting. Na bo ehèmpel simpel, tin un par di areanan ku nunka no tabata presupuestá. Un di e kosnan ku nos ta bai hasi awor aki ta ta bin ku e legal desk kaminda ku e intenshon ta ku bo tin un biro. Wak nos tur sa no, mi ta tende señor Norwin Concepcion Willem aki ta bisa sin ta salta siman sin ta tur siman kon tin inhustisianan ta pasa den nos komunidat. Awor e pregunta ta lo siguiente, si nan mester un sosten di un abogado pa bo haña e sosten di abogado aki bo tin ku bai saka bo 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 Sifranan di belasting pa bo por kom in aanmerking posiblemente pa bo por haña pro bono pa e abogado yuda bo. Tin ora pa hopi hende no haci cu e ta un drempel hopi alto mi Laila. E intencion cu e legal desk aki ta nos tur sa di e problemanan cu nos tin di nos salubridad. Nos tur sa di problemanan cu nos tin di hendenan cu ta bisa bo nan ta haña e dies punto kuater. Nos tur sa di problemanan cu tin hasta cu gobierno di Boneiru cu nan haci un peticion nunca nan haña contesta. Awo. Mi ta haña ku ta responsabilidat no ta ami so no, henter e koalishon, henter e kolegio ehekutivo ta haña ku nos mester duna nos siudadanonan e derecho ku nan tin. Ku si akaso un gobièrnu un instante no ta no ta sirbi manera debe ser, ku nan por yega na un birou asina aki, anto e persona aki por yuda nan skibi un bezwaar, asta kontra e gobièrnu di Boneiru mes. Wak, anto wak hustisia tin un diferensha no, mi ke pa hende komprondé e diferensha no, dor ku algu ta. Un lei no ta hasiel hustu. So tin lei tambe ku ta inhustu. Antes tene katibu tabata legal, pero tabata hustu. Dus hustisia no ta nifiká algu ku ta legislá. Hustisia ta nifiká ku bo ta duna e derecho ku inalienabel, derecho ku kada humano tin. Anto e ta un proseso, Emilailo. So ora nos bisa hustu, e mester ta duradero tambe. E mester ta ku mañan ora Clark no ta ei, boso ken di ku por ta Clark ta disidí ku aki un par di luna boso kiko te aki, por ta aki un aña, por ta aki dos aña, por ta aki dies. Dios sa. Ta Señor lo por disidí. Pero nos mester traha strukturanan nochi ku e siguiente generashon, ku e siguientenan tambe por yega na nan derecho. Mi ta komprendé, sí. Mi ta komprendé e vishon, mi tin problema. Pero mi ta papia tambe. Banda di vision di di duracion largo, tin cos ta sucede tur dia riba riba e isla. Si, pero no ta vision di duracion largo. E ta cosnan letterlijk, loke mi a menciona aki nan ta cosnan cu e aña binidero aki nan mester ta activo, No, no. Loke mi operacional. ta cu no no ta malo pa tin vision riba duracion largo. Largo, Cu ta correcto. duradero. Correcto. Ta logico. Pero loke mi ta bisa ta banda di e vision cu bo tin cu desaroya como gobernante, como estadista, cu mi tin cu wak te aki 50, Tur dia ta pasa cos den bo comunidad. Correcto. Anto esunnan di tur dia tambe mester atende. Correcto. Con bo laga na un banda. Imposibel. Den bosan, den e capitulo di duradero, bosan prome atencion tabata ta cu bosan lo. 30%. Bos, yes. Bo kere misa mi programa di cabes? Oh, Mi oh, bisa, mi no bisa, mi claro. no sa. Mi ta bisa solamente. E proposicion ta pa 30%. Nos proposito ta cu un ciudadano boneriano, despues di paga tur su gastunan, mester por mantene por lo menos 30% di su entrada Ok, den saco pa hende vrij compra, besteedbaar. pa hende compra di ifo. Si. Si minimo loon ta 1750, e mester por sobra 525 dollar. Compor, corecto. Ke men ta nifica? El a paga su cas. Tur cos, El a paga awa, coriente, internet, huur. Su kosnan pa su yu. E kosnan básiko. E 30% ei ta pa eigenlijk pa deseonan ke tin. E ke bai un vakansi, e ke invertí den su enseñansa. Ma komprendé. Abo komprendé, pero pa e siudadano komprendé. Sí. E vrij besteedbaar na je vaste lasten te betaald te hebben. Anto mañana nochi esaki ta un propósito, nos tur sa tambe unda ku bo ta logra awe mañana tampoko. Dikon? Pasobra si bo ta yega den un struktura kaminda pa añosnan, e último dieskuater añanan sigur, Ku bo ta mira kon e subida di kosto di bibienda a subi drástikamente. No solamente e hür, e preis di kompra, e preis di konstrukshon. Ke men loke bo mester hasi ta nos tabata hopi klara den esaki, sinku área. Sinku área ku te partinan ku ta kosta mas grandi den bo den bo budget. Ta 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 algu ku bo mes a menshoná un par di bia tambe. Nan ke mester ta vivienda, Vivienda, kuminda, dus ta vivienda, kuminda, utilidatnan. energia. Transporte. Transporte públiko. No, no energia so, utilidat, Utilidat, awa, si, koriente, awa, koriente, internet. telecom, si. Si. Anto ku transporte Transporte, anto di sinku, Ta eigen mucha, gebruik. Si, mucha. mucha, kinderopvang, Mucha. akohida di E mucha. kuaternan ki ta konta pa tur hende, anto esaki si bo tin yu, e ta un gastu grandi den hopi famia. Awor ta riba e sinku areanan aki, bo ta dor ku nan ta e gastunan mas grandi, Ta ta riba riba e nan bo- sinku nei bo por bo por haña mas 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 ganashi laña bisa tambe pa bo por baha kosto. Right? Anto bo mester hasi eskohonan e ora i kua ta e instrumentonan ku bo ta usa. I ta p'esei kolega Cecilia ta bezig asina enfatikamente pa ku e parti di desaroyo di akseso na bibienda pagabel. Un di e kosnan, mi ta sigur ku boso mester por kòrda, kuantu tempu nos un papia over di yega na un manera ku nos ta regulá riba nos merkado di bibienda. Anto ora ku e posibilidat ku nos tin pa bin ku un huisvestingsverordening. Awor kiko esei ta nifiká un huisvestingsverordening? Dikon e preisnan a subi asina drástikamente den bibienda na Boneiru? Lei number un di ekonomia, si e demanda ta mas haltu ku oferta, preis ta subi, tòg? Si dies hende ke un kas pero ta un tin, kada ken ta tira sinkuenta dòler riba ku nan ta willing di paga, anto esun ku ta verhuur ta bisa esun ku paga mas ta haña. Esei ta realidat. Den e último dékadanan, dékada, diesinku aña, Ku e kambio di struktura estatal tambe nos por a mira poblashon di Boneiru sali for 9000 yega te ku 25000 awor aki. Esei tin su konsekuensianan riba e demanda. Nos por mira tambe institutonan na Boneiru ku ta duna un woonbudget ke men nan ta trese un hende expat for Hulanda pero nan ta bisa tende aki nan ta paga 2500 dòler pa luna pa e persona ei por biba. Awor si e persona tabata verhuur su kas pa mil dòler, mil doshen pero nan a wili pag'é 2500. Ta ken bo ta kere ta hele. Dus lokual ku nos ke yega na dje via di un huisvestingverordening anto pa kasualidat BC a trata esaki kaba anto ta bai un start notitie raad den e siman aki pa nos yega na formula e ordenansa final di un huisvestingsverordening ku ta ya kaba den su preparashonnan. Anto esei lo nifiká ku e proposishon di BC ku nos ke deliberá ku raad kuné ta ku Si bou di un klase di preis, bou di un klase di preis, un bibienda, bo mester tin un laso ku Boneiru pa bo por bin remarka na un bibienda. Anto si bo no tin esaki, bo tin ku pidi un vergunning. Oké, ban práktiko, Karl. Si. Bo sa mi ke pa Pero bo bo. sa ke esei ta nifiká si? Si, mi ta nifiká. Mi ke práktiko, mi ke mara loke bo, bo 30% mi ke mar'é ku e sinku Capitulonan cu bo bisa bo. Un dje cosnan cu rapido por sosode pasobra tramenti ley ta dura. Mester discuti, mester bay bin, bay bin, bo no ta caba mañan. Boso tabata den un proceso pa atende cu e verhuur subsidie verordening. Verhuurderssubsidie. Of verhuurderssubsidie, of bo sa ke kambia, mi mi no sa, pero ta bai loke tin den momento aki ku ta konta solamente pa Fundashon Cas Boneriano i pilot project pa privá, tabata tin diskushon, mester hasié mas uitgebreid, mas ekspandé, pasobra mi ta un kas. Kon kon ku mi yama mi ta haña un kas menos ku nuebe shen dòler. Dus mi bai bèk riba nos promé ponensia. Si mi ta haña 1750, a sobra mi ocho shen dòler p'e kuater otronan. Mi a paga nuebe shen na kas, a sobra ocho shen pa awa, koriente, lus, mi mester konta bo tur bèk. Korekto. Uno nos ta einan. Oké. Konkretamente. Bo tin dos, right? Bo tin e verhuurderssubsidieverordening, ku ta esun ku ta aplikabel solamente pa un entidat, solamente pa un entidat sosial, maatschappelijk, ku tin sinkuenta organisashon. Anto bo tin e pilot BPV. Korekto, si. Oké. Anto esaki, netamente loke bo ta bisa, esaki awor ki ta den un evaluashon pa wak kon ta bai revisá pa nan. Dikon? E proyekto tabata kanando di pilot, anto ta bai wak kiko e aktor ta. No lubida, bo ta yega tambe nochi, anto so a mi tende kaba den ultimo tempo ki mi tende si Clark ta yega para tuko. Anto hopi ta kaba tende nochi mi sa hende para un ko paso ban revisa adapta. Ta hasiendo un evaluashon kiko e resultado ta. Paso ariori kon ta bai revisá ku ta unifiká nan, anto mi ta bai nos no lubidá pasobra hopi di ku nan kita Rijksoverheid pasobra a entregá tur kos pa laga Rijk disidí kon ta hinka nan den otro. Dus awor ki nos ta revisando pa trese un pilot pa pa revisá e e pilot aki pa wak kon ta korporá nan. Un otro parti tambe ku no mester tene bo mester no lubidá nochi mi ta kere bo abusá sigur mi ta kere Milaila tambe sa ku ta tin e parti tur tempu ku supuestamente nos mester tin un hypotheekgarantie. Tambe ta tin un pilot pa hipoteekgarantie, right? Pero ta un banko so na Boneiru ku hasi uso di dje. Anto ora bo puntra e banko kon e koi ta bai, e ta bisa bo eigenlijk e manera ke ta enka den otro wor aki no tin niun balor agregá. Dus ta kosnan ku nos tin años ta palabrá i papia riba dje, pero ku no Sí, ta. pero loke mi ke pa bo, mi ke pa bo komprendé mi esaki. Clark ta sinta mi dilanti komo un diputado ku ta ehekutá Un pensamentu ku e tin pa su pueblo. E pueblo ta sinta ki e ke fang un kos. Mi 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 ta komprondé ku un kos bo por hasi den un dia. No, pero Mi ta komprondé ku un kos bo por hasi un dia. Mi ta komprondé tambe ku pero konkretamente si un hende tin doló aki di ban ban pone nan pone un tiki kisas mi ta hasi hopi plástiko. Ban bisa si bo abo awor aki un hende sali afó bisa otro Clark mi por paga mi hür nan ta saka mi fikas. Conociendo bo, Mi por bai BPV. conociendo mi, no, conociendo bo mi por imagina bo bisa tene, pa seca mi tardi, mi ta yuda bo paga e huur e luna aki. Sí. Ba dun'é Mi ese pasa aña. otro luna tur mi Ok, sí. Mi pasa otro bo luna. ta como mi ta bayendo bo? Pero no, chi- Dus mi ta puntra e gobierno con si tanten cu e cos no tey. Pasobra tin e ta Pero, exi- wara kiko rato, por no, pero ora bo hasi? ta brua, no, bo ta brua dos cos. Bo no ta tende cu tin e pilot BPV cu supuestamente nan a por haña acceso, pero e ta un pilot, e no ta structural. No, mi sabi E si. Cuanto tey. hende por bay den e pilot? Tur hende por bai den e pilot. E tin limite Tur di hende por apliká. persona? Te ku ami sa no tin limite. Si, pero e tin limite di, e tin limite di huur si, no? E dilema ta, si, pero esei ta E basá huur riba e prijs. salaris, anto esei e ta basá riba Want e e pilot ei inkomen. tabata Si. shen hende of? No, esei ta hipoteekgarantie segun mi. Wak, loke ta pasa ta, Emilael, e problema ku ami tin kuné ta ke ta un pilot. Ke men, mi no tin garantia ku otro aña ta ei. Mi no tin garantia No, ku no, aki dos correcto, aña ta ei. Ke ki ta correcto. pasa, mi ta buskando un kas, mi haña un kas awoki, pero eigenlijk mi sa kaba ku mi no por paga e kas ei. Pero ku e sosten mi bo pag'é woki, pero imaginá bo ku otro aña no t'ei, aki dos aña no t'ei. Mi a kohe awa, pasobra mi kontrakt si doorlopen. Dus esei ta mi reserva mas grandi, anto lo mester inkorporá nan. Pero, nochi, wak, Dus e e hende no, palabra. dus nochi ta puntrando bo, e hende no por paga yuri luna aki, bo ta bis'é bai schrijf in p'e pa duna e ke pilot. Pa e haña supsidio. Pero e ta un problema op moment. E punto ta hopi simpel, nochi a puntra ki pasa e woki. Ok. Anto e woki ta haña e subsidio d'e proyecto. Pasobra mi bai bek den tempo, tres aña pasa, anto a sòru ku e tabata structural. No, pero aparentemente e ora ta kere ku gobierno cambia, anto bai bek den tempo sinku aña pasa, anto corigi tur cos ku no bai eigenlijk manera mester ta den un tiro. E no ta bai asina. Lastima, ojalá mi a tin e poder. E ta hopi color cambia nochi. E hecho ta bo tin un realidad ku tin un cos ku a crea su structura manera e ta. E ta mesun kos aña pasá, e tabata mesun kos e aña promé, pero tin ora mi ta haña ku e ekspektativa ta ku ta verwagt ku ta den un aña a yega asi rap kambia tur kos. Loke ku mester pasa ta lo siguiente, uno, mester tene ki dou dor e subida di e sosial mínimo tambe ku e minimumloon, ku. e tariefstelling kuantu bo ta bin na remarke pa supsidio, ku esei no tin efekto, kendenan hür tambe ta subi drastikamente pasobra dor ku e norma di nan entrada subi. Ta e tipo di medidanan e mester tene kuenta kuné pa si no bo ta yega 30%, so ta haña baña sèn pa bo bole sigui duna tur kaminda. Di dos, loke nan mester sòru kuné ta pa nos por yega kon nos ta paga gastu di transporte. Awor den e stru. Ba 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 esaki fe bo. Den e struktura, den e struktura ku nos. 280 dòler ta bereken Ku hende por spaar. Anto ta hopi tiki. No, mi ta duna un bedrag. Ku e por haña, e por spaar den den su presupuesto 280 dòler pa luna. Ku ta hopi tiki. Mas ki bia djaluna den kolumna, hopi hende ta reklamá, bonerianonan ta grita ku nan ta pober, pero nan tin un outo nobo dilanti nan por te kaba. Mi ta si, nan por otro. Como diga trabou. Juist, correcto. Bo mester conteste. Esey no sta di acuerdo cu otro nachi. E punto ta lo siguiente, 280 ta hopi tiki dicon pasobra den e calculacion ey ni but ni regio plan no a tuma mee e kostennan pa aanschaf y aanschrijving, afschrijving. Nan a tuma mantencion e ta mucho mas alto, mucho mas alto. Pero e ta depende tambe di auto, bo ta pasey bo ta haya cu autonan cu tin ora no ta ni safe. Ta worde busca. So nos ta busca auto cu worde afgeschreven otro caminda. Laga e teoria bar un rato. Dikon ta tarda pa bin ku dikon ta tarda pa ku den mi den bruto pa hende efo komprondé mi nos anto mi ta hasi un tiki politik pa bo tambe komprondé mi wan wan biba ta bisa tene transporte públiko ta un konvoi ku ta kore kuminsá kore na Rincon seis ora di meinta i kaba seis ora di atardi na Rincon Si ta bèk asina fásil a ta. Ta asina ta pensa no. No pero asina si ta asina fásil a ta. Ah bo tin ku spliké ku no ta asina fásil. Si ta asina fásil a ta nos a tin e binti aña kaba tòg. Lego ma e binti aña ta abo ta e awoki. No chi, no chi, no. Abo ta haci un stelling, permiti mi contesta. Si. Si ta asina facil ta ta, e lo tabata tey duraderamente binti aña caba, toch? Mi ta eens cu bo. Aparentemente asina ta ta, anto ora hende ta para na Cultimara ta warda riba bus, bus no ta yega y un ora so. Correcto. Pasobra e no ta asina facil. Dus cual ta Dicon? reto Si nan bo pa nos ke. yega na dje? No, no, no tin reto. Bo tin cu sali pone prome kico bo ke logra. Anto kico bo ke logra? Cu unu, pa mi pa un hende no, pa un hende bay bende su auto ke tin. E mester tin garantia ku ora e tin ku yega trabou nuebe or, ku e bus ei ora e sali for na mitad nuebe pa tuma e bus ei, e bus a yega si. Pasobra si no, si e no por konta ku e bus ei tei anto el a yega trabou dies pa nuebe, e no ta bai laga e outo ei bai nunka. Dus bo mester tin un transporte públiko konfiabel, e transporte públiko mester ta duradero, ke mester tei aki un aña tambe ainda, anto mester ta pagabel. E no ta gewoon tene ki ban wak do tre bus chikitu kore rond anto ata net ame yega ta nuebe stoel tin den dje bus a yena wara aki un ora so mi doño trabou ta bisa mi mi a perde a bus dus mester haciel den un manera responsabel Dus bo bisa ora ki si e nos a vision si nos a mira e vision ku bo san si nos a si nos a mira nos por a tuma nota komo prensa ta responsabel di prensa tambe ku a manda un start notitie kaba paraat Over di OV, openbaar vervoer, kon ta pensa e hasiel, kiko e raming ta, kuantu bus mester tin. Awor ki nos ta bezig ku e finansiamentu, kon ta bai finansi'é. Pasobra mind you, awendia bus tampoko, si bo ke bin ku bus responsabel, ku ta bus un tiki mas grandi, ku por karga binti hende, binti ocho hende, no ta 50 mil dòler, 30 mil dòler pa un bus asina, ta 200 mil, 250, por ta te hasta 400 mil. Ora bo a buska e bus, mi ta spera ku bo ta di akuerdo ku mi ku nos mester un garashi pa mantené tambe si, pasobra si nos haña e bus riba blòki bo ta, pasobra despues di seis luna un piesa kibra, anto nos un regla ku tin un garashi ku por want'é i mantené den dje. Nos mester sòru pa e. Si, mi ta komprendé, but that's that's not my business, that's your business. Exactly, ta mi ta kontestando bo, Nachi. Komo gobièrnu ta bo business di bin kuné ami ke kore Den un Anto konvoi. ta bisa mi ta kontestando bo, it's my business, permiti mi kontesta my business e ora ei, ami ke sòru pa nan por kore otro aña tambe. Aparentemente abo ke p'e bes kore un rato, No, anto no. ke sa esun riba blòk. No, pero nunka no por ta motibu pa bo bisa mi ku ta tarda pa bin. Dikon no? Pasobra komo gobièrnu mi ta sali for di e punto di bista ku bo tin un aparato ku ora bo bisa tene mi vishon komo diputado, gobièrnu, polítiko. Para un rato Nacho, mi ta komprendé algu. Laat mi spliké bo ta komprendé no. Mi ke bini ku transporte públiko. Ku bo tin un aparato ku ta konsehá bo, tende pa bo bini ku transporte públiko. Awor ki ta abo ta hungando e ámtenar. Mester garashi, mester mantenshon. No, mi ke komo diputado, skucha laga mi laga mi kai papia, e bieu papia un rato. E mi ke transporte públiko. Bo tin un aparato ku ta bisa bo, meneer meneer Abraham, bo ke transporte públiko, mi ta bai yuda bo pa bo realis'é. Esei ta bo political vision. Pasobra bo no tin expertisio komo Abraham so. Anto bo mester tene kuenta. Abraham ta papia. No, no, mi ke bo des mi ta usa bo komo nòmber. Mi ta bo mester tene kuenta ku garashi, bo pero awor aki ta parse komo si fuera ku e no ta bini pasobra nada ta in place. Ainda. Anto e ora e hende ta kuminsá puntra Pero nan esei ta bo konklushon, no? Mi ta No, mi tin wak saka mi konklushon, no? No, pero bo tin ku, bo mester, bo mester, bo mester onderbouw bo konklushon. Ata mi ta onderbouw e? No, bo no ta onderbouw e, pasobra bo duna un emoshon, bo duna un opinion, bo no, bo no. Tende aki, bo sa kon awa, awa bini na Boneiru? Bo sa kon awa i web a bini na Boneiru? Ta awa renbak ta tin. A disidí ku ta bai traha awa i web. Ta traha, traha awa i web ku awa tin renbak. Letterlijk bo disidí awa i sima, No, pero el a bini. Dus e ta kuminsá un kaminda to, así mi ke men. Pero nochi ta ki mi a kaba bisa nos a manda start notitie kaba. Ok, bon. Laga No, pero, pero, wara, wara, wara. Skucha si. Nos a manda start notitie kaba, nos a debatí ku Raad, nos a buskando e finansiamentu p'e kapital nesesario dikon paso no ta kumpra dos bus chikitu di nuebe pasahero. Mester pensa pa bo traha e infrastruktura p'e garashi, mester sòru pa e bushaltenan ku nos a traha 30 aña pasá ku Teysi, pero e bus nunka un yega. Nos mester por ta mester amplia nan, etcetera. Dus e ta un work in progress. E ta buta caba den presupuesto. Nos ta acumula nan, nos ta bezig un otro programa pa wak cu nos por haña e capital investering. Mi ta spera cu bo ta corda cu nos no tin e capital, pasobra nos no tin e liquides como gobierno di Boneiru. E liquides di gobierno di Boneiru no ta no ta acapara cu nos tin cen pa nos por haci inversion. Correcto, si. Dus Awor mi por a traha e plan, pero si mi no tin e dos miyon pa mi kumpra bus na awor. So un pregunta tambe nochi. Imagina bo nos bisa, oke, nos ta kuminsa nos kumpra un bus. Anto e ta kore, e bus e ta dura pa yega Rincon, pasa e haltenan, laga bisa pa yega airport. La dura un ora pa e yega einan, anto e tin bai bek un ora. Kanta nifica ku kada dos ora bo por kohe un bus. Ok. Nos a logra algo Mi, mi tin baki sera e pregunta que sira aki. No, mi punta klaar con cos. E ta solamente ora ke e e cos e ta. Laga nos papia un tiki mas simpel. Den uitvoering, kiko ta e pronostico pa esaki keda realisa? Juist. Awor aki riba e planning ta ku pa e aña binidero aki, pasobra mi por a tuma nota tambe ku gobierno di Boneiru pa netamente loke bo ta bisa a saka un vakatura pa un programa manager openbaar vervoer pa atendé ku esaki pasobra e ta e parti pa ehekushon mester kuminsá otro aña. Awor ki e fase ku nos ta den dje ta pa haña e kapital nesesario pa por hasi e invershon pa por kuminsá. Di dos, loke bo a bisa anochi bo tin rason. Normalmente bo splika den aparato esaki ta mi problema bin ku e solushon pa mi. Un pregunta, wosé no sosodé bo si bo no haña e solushon? Ora mi bin kinan, ora si bo ta bisa mi si, pero no ta interesa mi, Abraham. Ta, bo ta deputado. Tambe bo ta bisa mi. Pero awor bo ta bisa mi, no, mi tin ki laga antenan hasi. Lo bo keda. Dus no, pero e punto ta. E cash na tin tur, lo bo keda ku den. Anto esei ta e punto. E punto ta, bo por ta sino, fono, aki i aya pareu. Si deputado e responsabel, nos responsabilidat ta pa e yega. Linksom, rechtsom, kon ku ta. Anto den fase ku nos ta awor aki, BC a manda un proposishon, Raad a debatí derover over di e parti di OV, a buska un programa manager pa atendé kuné, nos ta bezig ku e hañando e kapital pa por hasi e invershonnan. E intenshon ta pa den aña próksimo aki uitvoering konkretamente kuminsá ku e pasonan pa por yega na un transporte públiko regulá i pagabel. Di tres kapítulo, energia, telecom, etc. Ma tuma nota ku den telecom un lei a pasa ku a habri merkado na Boneiru pa telecom, ku na mi pareser lo hasi masha difísil pa Telbo keda eksistí si e kompetensia ku den. Ayer nos a papia un rato asina ku kompanianan manera Starlink por yega aki riba, lo nifiká morto di nos kompanianan? Ta bo asuntu den sentido directo. Ta mi asuntu, pero no ta nos decision. Den sentido cu ta un ley cu a pasa di di rey. Mi no sa cu ta ley a pasa, loke cu a pasa ta cu nan mester pidi permit. Ke men ken cu ta cu haci telecom riba nos isla mester pidi permit, anto ora manera mi ta comprende tin un discusion over di Starlink, anto ora Starlink segun mi a pidi permit na Bureau Telecom, anto esaki a wordo otorga. Mi no sa sigur e detayesnan. Bo sa, mi no sa ku ta fin òf nò, Nochi. Wèl, mi sa asina ki mi no ta kere ku e servisio ku Starlink ta duna ta un servisio ku ta kompará ku un proveedor di internet primario. Ki mi ke men kesei, Starlink tin su limitashonnan di speed ku nan por ofresé. Starlink ta mas un produkto ku ta pa proveé den áreanan ku bo no por tin akseso konektá, fiber, kabel etc. Na otro banda bo tin e realidat tambe ku semper ekonomianan ta funshoná asina. Wak, laat mi splike asina aki. Kodak tambe kere ku dia ku kamera digital a bin ku nan por bringa kamera digital i nan lo keda. Kodak ta eksistí shen piku aña. Kodak a bai feit. Nokia tambe tabatin merkado di 90%. Nokia di, ay no, kiko iPhone a kere kita nos? Ta mustra iPhone ta koño ku hende otro. Nokia bai feit. Bo haña bo ku Blackberry tambe bisa tene aki nos tin 80% di merkado di business. Sí. Ken iPhone? Eens. No, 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 no. Pero mi ke bai riba Wara un utilidat. ratu, wara un ratu, wara un ratu, ora mi terminá anochi. Sí. E punto ta, si bo bringa inovashon sin bo mes evolve, bo ta pèrdè. Ke men kompanianan di utilidat tambe mester keda inovativo pa nan por keda ku un espasio den merkado, pa nan por sòru pa nan tin un derecho di eksistensia. Pero nan sa yega na un punto hopi hopi filosófiko, pero no ku ta mi ke diskutí awe, pero ideológiko hopi grandi. Bo ta predikando reaganismo, thatcherismo, privatisering, merkado liber on the top of the of the of the iceberg ku e te siendo ku a keda un pida di utilidat ku por ehempel na Hulanda, mi no ku Hulanda atrobe, ku ta bisa ok bo ke privatisa pero e spoorweg por ehempel ta keda di Hulanda anto tur hende ta hasi uso di dje paga paga telbo ta keda ora ke infrastruktura ken ku bin ta bon pero paga telbo. Ami ami mi no bisa ku ta otro. No no loke mi ta Ah, bisa bo bisa. no pasobra bo bisa si bo no inova Pero bo ta. Pero esei tambe ta inová tòg? Web awor aki. Nochi, nochi. Kambia bo business case tambe ta inová Mi ta tòg? komprendé, Si bo pero. bisa mi ta bai focus riba infrastruktura tambe ta inová Si, tòg? pero wende mi bis'é si, si bo, si bo web, mi kohe web. Si bo bisa si web, awor aki web tin e doló di mas grandi. Masha bunita ta inová ku molina e bientu. Pero e doló ta seka abo ku mi, pasobra web su infrastruktura ta abo ku mi tin ku karg'é p'e. Nochi mi kier sa Ta ku berdad bo of no? mes, bo mes ta hasi stelling, bo mes ta saka konklushon. Pasobra ami un ora so mi bisa ku e No, no, mi konklushon. no ta skucha, mi Wara ta un ratu, sku. wara un ratu. Mi nun ora so mi no bisa e konklushon ku abo a saka ku esei ta mi stelling. No, Skucha mi un ratu, mi skucha mi bisa un ku ratu. ba, mi bisa ku ta ba bis'é, ba bisa bo ba bai riba un tereno Na bo ku tin bisa un ku nos ta hopi diskus. liberalisá, ku nos ke bai den mas liberalisashon i Sí, privatisashon. sí, Oké. sí, bo a bisa. Oké, eksakto. Dus, anto esei ta un stelling ku abo so a saka, pasobra ami no bisa e ora so. E hecho ta ku nos ta netamente enfoká ku nos mester focus riba e infrastruktura di konektividat. Anto nos por keda wak solamente ki ta pasa na Boneiru, nos mester sòru pa nos kuminsá tene kuenta ku e monopolionan ku tin ku nos konekshon pa bai afó. Nochi, bo sa na e momento aki kon nos ta konektá pa saka internet pa yega afó? Dos monopolio, America Vespucci ku mas. Un monopolio si ta meun doño tur dos tin. Tur dos ta mesun kapital Tur dos ta mesun doño. Anto tur kabel ku sali despues di esei tambe den Karibe kinan tambe ta mesun doño. Tambe mi ta komprendé, Anto si. tur nos ta yega na un lugá ku ta na Florida. Si. Dus ya kaba nos ta den un liberalisashon monopolisá. Esei ta e realidat. Ke men kada un data, kada un app, kada un mensahe ku bo manda e ta pasa for di un proveedor. Anto e proveedor ei ta aktivo tambe den e merkado di telecom riba nos islanan. Dus awor aki nos ta purba enfoká kon nos por konektá Boneiru den otro forma ku pafó purba kibra netamente e monopolionan aki. Anto einan ta loke bo a kaba menshoná, ku manera bo usa ehèmpel di spoorwegen ku bo por separá e ret for di e proveedor. Kaminda ku bo por garantisá konektividat pagabel i duradero pa nos siudadanonan. Por medio di garantisá e infrastruktura. Kiko mi ke men kesei? E ta nifiká si tur, laat mi splika por ta pa pueblo komprondé. Si ta un partido ta doño di tur kabel ku sali bai afó, mañan nan bira bisa tene ki awoki. Ta ser'é ta será e ta. Òf pió ainda, nan ta bisa bo na lugá di paga dies sènt pa kilowat, kilobit, el a bira shen dòler. Paga bo tin pag'é. Sí. Of stop di usa internet. Anto einan tambe, pasobra bo bo por wak Starlink como un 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 No, esei ta un pida. No, pero bo wak como un riesgo, pero bo por wak juist como algo te wara un rato mi a kita mi dependencia di un partido. So den e momento aki tur proveedor di internet na Boneiru ta depende di un partido pa e data ei yega riba World Wide Web. Mi ke pa bo komprende dikon mi ta hasi e pregunta ei. El a kuminsá ku Amelaila ku e promé kapítulo, Hustu i algu. Pasobra e bèrdat, si nos ke traha Boneiru hustu, e tipo di kos ta ku mester wòrdu, laat mi pone esei aki, gobièrnu mester haña un ròl mas aktivo den nan pa Mi sa ku bo tin ku yam'é dirigí ekonomia pasobra e mester por bira No, pero bo tin, komunista. no, no, bo tin rason. Bo tin rason. Fasilitá ekonomia, e fasilitá e tipo di ekonomia ku bo ke nochi. Anto un di e motibunan, un di e diskushonnan por ta pa pueblo sa eifonan ku nos ta bezig kuné awor ku na Europe, Union Europeo, ta lo siguiente. Union Europeo ta bezig ku un Global Gateway proyekto. Anto kiko esaki ta enserá? Nan tin un konekshon di internet ta sali for di Portugal bai Brasil. Anto ta bai por traha riba un kabel pa sali for di Brasil bai Colombia. Anto e ta pasa netamente dilanti Boneiru, Kòrsou i Aruba. I nos ta purba woki negoshá komo e seis islanan hulandes europeo pa konhuntamente nos hasi un bid pa e kabel ei konektá riba nos islanan, n'un manera òf otro. Pa den forma ei nos por haña konekshon separá, diferente. Anto un di e kondishon ku nos a pone komo gobièrnu ta e kabel ei no por bai si den un man di un proveedor komersial. E mester keda komo infrastruktura independiente, anto e partidonan komersial por hasi uso di e servisio. Juist pa nos kita dependensia di nos komunidat. Anto e ora ei tambe nos por kuminsá por ta regulá, stimulá bahamentu di preis di por ehèmpel konektividat. Dus nos ta netamente riba e área ei. E parti di desaroyo di energia, kasualidat nos a tende ku tin sierto desaroyo na Hulanda resientemente, ku Hulanda ta bai kita for di e punto di supsidiá e e parti di ret, e vastrecht. Anto esei lo por tin efekto riba nos tambe. Na Hulanda e maneho ta kambiando, na Hulanda no ta supsidiá mas, nan no ta nan ta pensa di bai sigui supsidiá mas, anto esei lo tin efekto na nos tambe. Ken bo por haña bo ku e parti di konekshon di koriente, gastunan lo bai por subi. Subi, korekto. Riba término korto. Pero na otro banda nos ta inventisá pa nos mas lihe posibel yega na invershonnan den nos ret di koriente ku e preis di e variabel por ba. Anto e no ta kita tampoko e prioridat ku nos tin aki den na botá tambe ku e prioridat un e prioridatnan ta e parti di produkshon di energia desentral. Mind you nochi no lubida no ora bo tin ambishonnan asini no no ta ambishon chikitu un don kos ku nos por yega kuminsá un dos tres pero ta kos ku nos ta bai hasi si nan ta bai sosodé. Banda di esei, bo tin ku wak e ora kon mi por kuminsá na unda ta e low hanging fruit mas grandi ku mi por kuminsá kuné sin mi ku no tin un impakto negativo mas grandi posibel. I p'e motibu ei awor ki un di e proyektonan ku nos ta purba enfatisá riba dje ta wak e posibilidatnan ku nos por yega pa kuminsá ku e parti di solar na tur nos skolnan básiko. Dikon? Dor di sòru no ora manera e koriente bai ultimo aki. Pa kualke motibu ke ta, ta tin sierto problemanan den e ret di distribushon, ora koriente bai, si nos por sòru pa por lo menos nos yunan por sigui haña edukashon. Korekto, si. Oke. Por ehèmpel, si nos por sòru pa baha e gastu di e usonan na e skolnan mes, ta mas sènan por invertí den den progreso di nos yunan. Pero na otro banda. Ora mi ta buska ta un kos, mi ta buska riba energia. Si, dal bai, dal bai, dal bai. Mi ta menospresiando. No, no, no. Ai, no, no, chi. No, bo sa ku mi ta menospresiando bo bo kos. Ai, no, no wòri. Banda di esei tambe skolnan ta abrí solamente. Di mehinta pa merdia. Kende bo ta haña bo ku mas produkshon ku bo por haña koriente barata ku por bin na na disponibilidat di web ku den forma ei web tambe por baha preisnan di koriente pa nos komunidat. Dus nos ta purba di buska invershonnan ku tin un ganashi riba mas área ku solamente riba un so. Pasobra si bo por hinka un dòler anto saka tres, kuater, sinku afó e tin mas balor ku hinka un saka un so. Nos ta bai tiki pidi Teresa nos bai tiki tiki mas largo ke Rabi Sefe dje wou ke e ta interesante aki. Ekonomia. Kòrda mi tin reunion di komishon raad no. Akuerdo ku e komishon raad. E ta ekonomia. Ayera nos ta tin nos ta tin bo kolega eks diputado Henry Tielman i el a hopi enfatika el a bisa ku e gobierno aktual ora bo no wak persona e gobierno aktual su maneho ta stankando ekonomia. El a dunando ehèmpel ku den bou ta pará ketu, den despues di kaminda ta dos kaminda. Si bo no duna ehèmpel ku bou ta pará ketu, el a duna ehèmpel ku el a papia ku un persona den regata ku a bisa ku bou ta pará ketu. Bon, ami tin, bon, ami tin, ami tin, mi tin sierto informashon ku den bou tin, tin reklamo, si nan por desi. Mi no sa si ta pará ketu tin reklamo. Asfaltamento ta pará ketu, e di, di kos i baño un. Un kos fe di Merka djo hende ta bon pa mi kompartié ku bo. Bon dia nochi. Aki ta un Excel spreadsheet ku mi a traha i mi ta mira ku web debe mi tal dosé. Pero ta bai e ta bisa web si e ta hende ku ta ku ke promové nan mes solar no. E ta bisa web ta kumpra e kos serka dje na sinku sèn. Mi sa ke maneho ta. Mi sa ke maneho ta. Anto e ta bende su koriente bek ku na 35 sènt. E ta bisa ki ki atrakshon tin pa mi pone solar. No bai den detaye. Di su rato. No, mi no tin ku bai den detaye pasobra esei ta e maneho atrobe ku e ta ta e ultimo añanan i ta p'esei tambe. Anto esei. Ah, ta un maneho ku ta ta eksistí. Ku ti ta. Mi no sa, mi konosé. No, pero habri wet elektrisitet bo ta wak ku ta stipulá ku bo por duna preis, habri e maneho di web bo ta wak ku ta pará ku ta sinku sènt. No, no, ta e otro dia, pero e ku tin dies aña asina kaba, for di e lei a bin e ta asina. I ta p'esei mester bin ku un vishon energétiko kon bo ta atendé ku esaki. Awor despues ta bin bisa si ta bin traha plan so. No, pero si bo no traha plan, bo ta yaba ku e stashonnan aki. Pasobra, pasobra, asta si bo invertí e solar, den e senario mas positivo posibel, e ta kosta, ku afschrijving ku tur kos, shete sèn, ocho sèn, dies sèn, laat nos bisa dies sèn. E sinku sèn bo no ta ni sa ki gastunan di bo invershon ku bo a hasi. Pero e hecho ta ku na e momento aki ta esaki ta e maneho ku a wòrdu stipulá. I ta p'esei bo mester bin ku maneho kon bo ke regula esaki. E lei ta bisa ku bo por lever terug, anto den e maneho ta pará ku bo tin dos rango bou di dies kilowatt, un instalashon bou di dies kilowatt, un instalashon riba dies kilowatt. Esei ta den, no no no, lei, Wet Elektriciteit en Watervoorziening segun mi yama. Ta lei di Hulanda, anto esaki ta maneho, esaki ta maneho ku web ta hanteer. Nan tin e derecho pa geef aan nan maneho, pero segun mi e tarifa ki ta pará den e lei tambe. Segun mi. Ok, bini no bek riba, si abo ta acorda bo drenta mei mei, laga mi so. Economia ta stanká den e sentido, den e sentido ku bou ta para, no ta asfaltá kaminda, ta traha plan, plan, plan. E dia el a konta kuantu? Bintiun plan òf diesocho? Diesocho. Den e begroting ku tin awor aki, Ku tin wanta. Ku tin diesocho plan el a konta den henter e begroting, nada di uitvoering. Solamente ta dos so bosan ta bezig ta voer uitvoer di tempo e caminda di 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 banda di Kaya Corona? No, banda di Napa. Si. Si ta un caminda nobo, sobra tur cos ta pega. Un caba Kralendijk, da bo cartera direct, pero como BC mi ta puntra bo. No, ta bai pa mi cartera direct, ta bai pa hopi simpel. Financiën? No, achi den e begroting di para binti miyon pa kaya, e sèn ta tei. No tin e sèn. Mi senta tantu. No tei. E ta yunga minda. Wak, bo mester komprendé dos kos. Dos kos. Bo tin un diferensha entre ke bo ta presupuestá, e sifra ku bo ke invertí, Sí, i ke bo anto ta bo mester eheutá. di bo likides, Sí. cash flow. Kuantu sèn mi tin den mi kaha. Sí. Right? Awor, mi por pone riba un sifra ku mi begroting ta ku mi ta bai saka tantu sèn, tòg? Pero si e sèn no ta den kaha, no lubida, nos no por fia. Wak, si mi por a fia, Mi por a fia binti miyon, Sí, sí, mi ma ta como bisa, mi ta sí. schrijf af den binti aña ta un miyon so mi tin paga pa aña. Sí. Ke eigenlijk den mi begroting mester un miyon pa aña pa mi por inverti binti miyon, toch? Sí, correcto. Bon, awo pero si mi no por fia, unda mi tin ku saki binti miyon? For di mi kaha, toch? Sí, correcto. Oké. Si ex deputado di financia paga atencion, ora a traha su trata su jaarrekening di binti 23, bo por a mira ku e binti miyon ei si lo bai inverti loke nan den begroting nos lo bai failliet. Nos lo bai failliet. Gobièrnu lo saka mas sèn ke tin. Anto ta nifiká ku gobièrnu yori no por paga pa yuda pa akseso yuda nos pobernan, gobièrnu no por paga su trahadónan, gobièrnu no por paga pa deporte, gobièrnu no por hasi nada, so bai fayit nochi, bo no tin sèn. Awor, kiko e ke pa nos hasi? Bai fayit? Esei ta bon gobernashon? No, mi mi ntende bisa, el a bisa kon ekonomia ta stanká. Mi ke pa bo bisa mi kon di ekonomia no ta stanká. Pa splik'é ku e no ta stanká, ku tin trabou. El a bisa ku el a topa dòm trùknan ku daña nan sèn. Mi ta komprendé loke bo ta bisa, Klakar. No, no tuma mi. No, no, pero mi no ta. No mira mi komo, komo, No, komo, mi no mi ta. ta un oposishon awor ki di bo, No, pa bo mi no ta purba tuma bo splika na di kon malu. si por ku no ta stanká. Sí, pero pa bisa nochi tin ora no, ora ku bin ku statement, ken ku ta por bin ku, laat mi sa asina, ke tin un dicho ta bisa, a fool can ask a hundred questions that no, Sí, that pero a bo ta hundred wise ta men. bolti tambe, bo ta No, bota den pero, oposishon pero, i tambe ta hasi mesco. Pero bo mester bin ku onderbouw si stanká kon. Wak, papito, ku bo ta bisa mi ku un dòm trek un aña trabou, huh? Basa riba kiko? Pasobra ta bisa no tin proyekto no, proyektonan, laat mi pone un tiki mas pa mi, pa mi tradusié den idioma ku si bo ta komprendé. Gobierno no ta invertiendo den economia. E ta e ta mas miho bisa. Mi ta bole ripiti pa bo. Ok, mi sa con expliquele. Inversion nos no por fia. No, mi a comprende. Ok. Awor si mi no por fia. Pero bo no ta invertiendo pasobra bo no por fia. Ta bo ta contesta no. Si mi no por fia, mi tin cu saca for di mi liquidez. Bo no tin. Mi cash flow. Esey no ta ey. Ke men bo no ta inverti? Ok. No, ta inverti, pero no por inverti loke ke ta pretende. So, loke bo ta bisa ta algo otro. Si, pero a bisa ku tin binti miyon pa kaya. No tin binti miyon. No, el a bisa. No tin. No tin. Si bo a spat tur sèn, si bo ta bai traha un proyekto di un edifisio ku tambe awor a bisa tòg ayera, anto el a sali mas ku dòbel. Pero e ta bisando ku tin ta tres miyon ta riba presupuesto, a usa un tòg, a sobra dos, A mi ta el puntra a mi mes admití si ku no fal. tin ta kon por aprobá un presupuesto ku no tin likides pe. Bon pregunta. Sí. El a sosodé así. Anto ta p'esei nos a korigí den e kambio di presupuesto ku nos a kaba entregá. I ta p'esei bo ta wak ku CFT i BZK ta bisa ku e presupuesto ta muchu mas mihó awor aki ke tabata ta. Anto bo sa dikon? Pasobra ta den e jaarrekening di 2023 nos a bai traha un liquiditeitsprognose ku ta mustra bo ku e sèn kèsh ku bo tin ken ta yega. Pasobra tur e añanan nan a nenga di traha un prognose di likides. Anto bo no por a mira e ora ku warda un ratu, eigenlijk bo ta sangrando bo mes mata. Si bo sigui ku e maneho aki bo ta bai fayit. Anto esei ta e dilema ku tin. Awe mi ta trempan mi ta tin un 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 gesprek kuarto pa shete. Ku ta si kuarto pa shete ominta ku BZK ku CFT riba e topiko aki di invershon. Anto nos tin un palabrashon pa na medio novèmber kinana nos yega riba un konklushon kon nos ta bai kria. So tin solushon nochi. Anto nos ta bai solushoné strukturalmente un manera duradero ku si nos por hasi invershonnan un manera duradero. Anto ta tin invershon, tin invershon. Solamente no invershon fantasma. Mi ta kere ku tin un diferensha grandi si tambe nochi ku Bo por tin hende ku ta ku ta ku ta reklamá, pasobra bo por tin kompinchi ku eigenlijk semper ta haña trabou sin ku ta tin un oferta ku ta kompenibel, anto nan ta reklamá. No, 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 ami si ta bai den direkshon ei. Wara un yuda nos, e pueblo for ta Wara un ratu, wara un ratu nochi. Pasobra bo siente un hende di bo mes tambe ku ta demokrata tambe ta por a bisa ku e ta haña trabou. Tambe por ta. Ta tur ora ta kompinchi so. No, pero mi bisa tur ora tòg. Stand go high. Tu no bisa tur ora toch? No, go high. O mag bisa berdad tampoco? No, claro cu mag bisa berdad, pero go high. No, ci bisa cu ta relevante hoki. Desde el a bisa. Si, ta relevante. Bisa, eso e politica nos ta haciendo. Bo ta gobernando. Tene ki, wak nochi. Loke ta cansa bo na Boneiru ta cu un discusion y debate tin cu bay over tur cos. Menos e topico cu mi sa bay ofrece. E pregunta ta lo siguiente. Antes di loke cu Emilia a haci na comienzo. Hustu, duradero, e diferencia hustu, duradero. Right? Awo, pa bo hasi diferencia, bo mester hasiele diferente ke ta bai. Anto, den nos opinion, ta bai pa diferencia so, e mester ta mihó ke ta ta. Pasobra bo hasié diferente mas malu tambe. Bo mester hasié diferente mihó. Di dos, nos propósito ta pa e ta hustu. Dikon? Konta un grupito so, pero mas. Di tres, bo mester por sòru tambe ku ta duradero, ku hende por tin garantia òf konfiansa ku esaki ta un periodo mas largu. Nos a riba un emisora lokal resientemente siman pasá ta tin un par di hóben ku a bin indikando ku nan nesesidat pa terenonan komersial etsetera. Ku a handhaaf. No, nan ta tin anto handhaaf ke kita e feita. No, nan no ta tin tereno komersial. Nan ta hasiendo aktividatnan komersial riba un tereno no designá pa loke ku tin. Ki tipo aktividat nan ta hasiendo? Mi ta bai den detaye di kasonan spesífiko, señorita Coffie, pero ta diferente. No, pero kos ta mi ke pa nos eventjes komprondé komo mandatario, mi ta bai papia over di kasonan spesífiko, pa mi ta bai pa e echo ku tin un skarsedat Di tereno comercial, pero esei no sa, no sa, ta años asina, comercial y industria. Si bo ta papia awor nochi di sinku areanan pa baha gastu, ui nan ta bibienda, right? Si bo ke baha gastu di bibienda, bo ke baha sea e huur of e koopprijs, pero e ora bo tin ku sòru pa e materia prima ku ta necesario p'e tambe baha. No, no solamente tereno, e materia prima, e bloki, e santu, e cement, e beton. Bo mester sòru pa e mashinnan ku tin ku bai traha pa sòru pa e ku wòrdu konstruí tambe e gastunan ba tòg. Ke men un di e kosnan ku ta primordial pa un ekonomia saludabel ku bo por tin un tiki kompetensia pa baha preis di gastunan pa krea bibienda, bo mester krea un merkado hustu. Kaminda ku por tin kompetensia. Kaminda ku nòchi tin akseso na e mihó preis pa e produkto pa e tambe por pasa su gastunan di konstrukshon. Pa nos hasi esei nos mester krea fasilidatnan di terenonan komersial, terenonan di industria. Anto netamente esei nos ta bezig kuné. Netamente esei nos ta bezig kuné awoki. Pa sòru pa tin mas akseso, pa mas hende por haña espasio pa nan por hasi nan aktividat ekonómiko, pa e merkado yuda nos baha e gastu di e siudadano. Ma perdé un ratu. Pa bisa boso a handhaaf. Ke weni para trabou si boso a hasi. Hand para trabou no. Nos a ok. Nos no a nos a handhaaf den e hecho no para trabou. Tin cierto comerciante tabata usando tereno cu no tin e designacion, por ehempel e por ta den woongebied, anto nan tabata haci un actividad industrial eynan. Pero bo ta bisando cu bo sta trahando riba. Anto wara. Anto kiko ta pasa den e lei Emi Laila ta pará ku un bisiña òf un hende ku tin overlast por hasi un handhavingsverzoek. Anto ora ta hasi handhavingsverzoek bo tin ku handhaaf. Lei ta obligá esei, bo tin ku handhaaf. Anto ora bo ta bai bisa ei. Tene kuenta overlast etc. Pero awor aki nos ta deliberando mirando ku tin e skarsedat pa terenonan komershal kon nos por wak kiko ta posibel pa riba un termino mas lie posibel por trese un solushon duradero pero no pa e kuaternan aki no tin hopi mas ta yen di hende mester di tereno komershal pero simplemente no tin. Ok, oyente bo ta na liña. Alo, bon tardi. Dal bai. Pregunta. Pregunta so. Si, si, pregunta so trankil. Ta, lokual ku mi ta tende ku Clark ta papia asuntu awor, mi ke puntra Clark e pregunta aki, e ta un akademiko òf e ta un politiko? Esei ta e pregunta mi ke kontestá mi. Bon, pasa felis tardi. Danki. Bo ta politiko òf akademiko? Mi ta un boneriano. E ta un boneriano, oke. Kontesta ta kla. Bon. Esun e pida atrobe ayera tambe mi ta contento cu nos un bay den cosnan irelevante mi ta spera cu nos por mantene asina. Diferente aspecto di e gobierno bieu a wordo trece dilanti cu ta ta robes. Mi tin di acuerdo cu hopi di nan, kisas tin cu mi no ta di acuerdo. Ki ora pueblo aki for ta haña sa e mi rei bo tin un amigo Abel Zaragoza ki ora ke yama e ta puntra unda documentonan di rotonda ta. Abo no topa e documentonan ei? Nochi, bo sa mi ke pa nos si. Mi sa. No, wak rumannan. Nan ta kansa mi so. Wak rumannan, wak rumannan. Lami bis'el un tiki bruto, no. Clark. Nina, no importa, Nina, Angelica cu Clark. Sí. Sorry, mi tin cu siña manera berdad. Nos ta enfoca riba tres solucion p'e comunidad. Sí, mi ta eens cu bo. Tur esakinan tambe di gobernacion robes of liability ta atende cu nan. Sí. Pero e pueblo mester di alivio. Correcto, sí. Anto boso no por imagina bo diariamente cuanto, la mi a mester ni ki sorpresa bo ta haña cu ta obstaculisa pa bo por yega na e solucion necesario. Anto nos enfoká ta pa solushoná eseinan pa nos por yega pa kosnan pa e pueblo eksperensiá. Ki dia e pueblo por sinti nan? No, no, no rabia ku mi. Si bo bisa mi mi ta investigá ken a hòrta na mi kas promé ku mi drecha e lus ku nan a kibra. Anto e lus no ta drecha pasobra mi tin un. Pero segun mi net mi a bisa kontrali hoy, danki Si, Dios. ta bisa ki ora nos por ferwagt ke pueblo ta haya e alivio los for di e porkerianan, na mi nan tussen haakjes, porkeria ku a sosode ku nos ñun ta apoya, nos ñun ta akorda, nos ta deskualifika nan 100%, pero pueblo ke mira Ke mira kos, ke ora nos ta mira ei? Den luna na binidero ki nan ta eksperensiá nan 100%. Parti ekonomia mi ke tin un diskushon ku mi ke hiba ku bo, turismo su supsidio. Oyente na liña promé. Oyente. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza. Ja. Klaar, kon ta? Tende, mi a yama no eigenlijk pa un pregunta ku nèt e pregunta ku mi ker hasi Clark a base a kaba ki dia nos ta informashon, pero ora mi por bini ku un otro pregunta. E tayer? No, no, e tayer no se lege keda pa esun ku ta sinta se ku bo ayera. Tal bai. Sja, e tayer no se lege otro banda. Awor tene ki klar. Mi pregunta ta, no, kuantu tempu, paso awor aki bosan ta bai hasi un aña sinta. Si. Despues di e aña aki, ta kuantu tempu ta bai tuma pa buskando e solushon pa pueblo ku ta den bon dirishon, pero ku nos ta haña e informashon tambe e pa ora nos ta bin riba e tayer ku nochi ta puntra pasobra baña extra tayer ei no anto ta ki dia nos ta tende ku e auto ta kore droga. Bo komprende si bo ta swar ta komprende bon bon. Mi a komprende un bon bon. Nos tur a komprende un bon bon. Ebert wala mi bis'é asina aki. Si. Bo ta kla? Nochi, no, mi ta bai bisa ku ku nochi a bin riba Clark awe manera hues bin husga, pero Clark ta sinta bon bon den su stul kaminda ta ai. Train nos ta Paso bo traine. bisa tardi. Train nos ta traine. Bo sa kere ta laga e bai fácil, pero ta train ta traine. Si e ke bira bon politico ta traine. Ai, ai, ai. Sí, laat mi bisa asina aki. Si, si bo tire no ta di align of e tin flat, Bo por move ainda si, pero bo tin tene cuidado cu e velocidad. Anto ta pesey bo mester tin ki cauteloso, bo por sali bo ta speed mesora, pasobra tin chance sin cu bo sa, ta abo cu auto cu tocó, tire nan ta riba di lugar y tire nan riba caya. Dus, permiti nos caba align e tirenan, pasobra nos ke evita cu tin desgracia, anto bo ta haña cu e isla cu yama Boneiru ta tire na laira na lugar cu tire riba suelo. Ok. Sí, mi ta, sí. Echt un contexto politico. Echt un contexto politico. Of boneriano. Mi ta, mi ta bay, mi ta bay bis'é cuando ta cuatro aña so e tin si. Keda lai, keda lai. No, pero es. Cuatro aña, mi ata. No, chi. No, no, chi. No, no, chi. Esey, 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 mi ta contento bo ta bisa esey. Mi ta contento. Permiti nos, por fabor, huzga mi maart binti 27. Dicon? Dicon? Kòrda ku tin para e diferensia hustu i duradero. Korekto, si. Anto, mind you, mind you, ora mi bai hunga un wega di un kampionato, no, ta bo ta bo ta hasi mas training ku wega, tòg? Si. Pasobra si bo prepará bon, e wega ta bai mihó. Pero nos kiko nos ta kustumá na Boneiru? Hisa puta, dal numa, anto despues no wak. Anto asina me bon. Anto sorry, nos no ta traha asina, nos ta bin bon. Nos ta bin prepará, anto nos kuminsá, no tin paramentu mas. Ta duru duru ta bai laga. Che, bo debe ser rabia si. No, mi ta rabia. Mi ta rabia. Mi ta tiki pashoná, mi mag? Yo tin post order, hoor. Mi ta tiki pashoná. Mi hemon ta yena. Oye, bo ta lia. Ah, nochi bon tardi, Clark bon tardi, Radio Escucha tur bon tardi. Aki ta Chris Ignacio Buli Rafael. Content, contento di tende Clark den na radio weki, pero mi ta comprende bon e emocion di Clark cu e ta duna chance pa nochi papia, e ta sigui papia aden cu tur su razon cu e tin su conan pa trece, pero mi ta keda simplemente pa e duna e contesta. Ora ke duna e kontesto pa tur hende sa, pasobra si nos a keda alel esaki aki pa poko tempu pa nos tende tur e kosnan ku tin e problemanan ku tin ku solushoná. Bon, esei ta loke ta ke trese dilanti be. Ta e programa ta bon i mi ta haña pa pa duna mas splikashon ya pa pueblo por komprende ta kiko ta e problemanan. Oke, danki. Pidi bek riba esun di turismo. Si. Mi ta volg bo basta dia, anto mi tin un problema ku tòg mi ke bo klara akinan. Spliká mi. Mi ta mira ku bo ta pone relashon entre supsidio di TCB versus e entrada di entry tax, òf a lo ménos. Ami no. No, a lo ménos den e sentido ku entry tax ta duna, ta trese tantu sèn, anto TCB ta pidi tantu supsidio, bo ta pone relashon den e sentido e sèn ke ta pidi ta tantu por siento di esei. No, e ta al kontrario. E sector y TCB ta trece un relacion mira cuando esnan bo ta cobra ke men nami tanto subsidio. Ok. Anto nan ke pa trece un relacion den dje. Anto mi por hasta bay den e pensamento ey. Pero solamente no bisa den raad poco di tambe. Awo ke loke ta cobra na entry tax, toeristen belasting. Dies cinco mion bisa ongeveer. No, e ta Dies trece mion. Un ta bay pa e montante, e ta mara na cuanto hende bin. Si. E no ta mara na con largo hende ta keda. Si mi mar'é e montante ei bisa ora mi bisa tene kita un persentahe e persentahe aki kita bai pasa e maneho ta bai bira masa. Pasobra mas hende bin masa mi ta haña tòg. Anto e ta un estúmulo robes. Ta masa nos ke. Ta masa turismo Boneiru ke. Ami a lesa tur kaminda ku desei nos ke. At this point e ta confusing. Exacto. Pero exacto wak, anto esei ta e discusion cu nos tin. Si nos ta bisa cu nos ke turismo di calidad, bo mester bin cu metricsnan, bo mester bin instrumentonan di midi calidad. Awo, calidad bo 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 por midi hopi manera. Bo por midi riba experiencia di e turista, pero esei ta hopi intangibel, ya, ta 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 un expresion. Pero bo por midié tambe cuanto e turista ta gasta pa cada dia ke ta ei, con larga e ta keda. Awo, na lugá di nos bai midi kuantu hende a bishitá, òf nos a bisa, por ta mi ke ménos hende bishitá, pero mi ke nan keda mas largu, anto gasta mas. Sí. Tòg? Awo, un di esei ta e metricsnan nos mester usa pa nos midi ora i nos resultado. Pasobra mi ta ripará ku hopi bia ora ku nos ta midi nos esfuerso. Sí, pero mi a hasi bon merkadeo. No, mi ke wak bottom line nochi. Mi ke wak kuantu sèn a yega den e saku di e boneriano. No, kuantu sèn a bai den e invershonita internashonal ku tin un par di blòki traha na Boneiru, kuantu sèn a bai den e saku di e boneriano. Esei nos mester midi. Dikon? Turismo mester ta un produkto ku ta sirbi e pueblo boneriano. Turismo no mester sirbi tur hende ménos e boneriano. Anto e pregunta bésiko ku un par di bia den rat. Mi ta kere ku hopi hende a wak ora mi a bisa aki tambe foi den oposishon. Tin ora bo ta mira ku turismo a bira un produkto kaminda ku nos ta stimulá pa esunnan ku tin haña mas, anto pa nos yu teranan bai traha den minimum loon den turismo. Anto mi pregunta ta, ta esei ta e propósito ku nos tin? Ta esei loke nos ke pa nos logra? Sí, pero nos mester kuminsá na e komienso, no? Pero eso stimulá muchanan pa bai mas aleu den turismo tampoco, di manera. Esei ta unu, Una pero bes nan dos. sali nan ta bin bek tampoco. No, pero esei ta unu, pero bo tin dos tambe, no? Bo tin hopi manera pa traha den turismo. Bo por traha den turismo komo empleado, pero bo por ta un entrepreneur den turismo tambe. Awo, nos no mester stimulá pa netamente esei ta e kaso. Kiko ta kita ku un boneriano Por tin su mes un un kunuku ke ta duna un servisio enanan antes sende bai dirèkt den su saku. Awor ki bo Kiko tin tin? hasta crocodile tour. Hasta crocodile tour bo tin. Por ta nan por ta un crocodile ride tambe. Nos tin hopi sina ku ta posibel. Pero lokual mi ta kere puntra bo, dikon bo ta usa, òf nan ta us'é, i dikon no ta usa e sèn ku ta yega den turismo basá riba e relashon ku loke turismo ta nifiká den nos gross national product, dus den loke mi ke menta. Si mi kohe bo bo presupuesto ku ta shen miyon, dos miyon ta 2%. Mi ta gaña kuminsá hari, bai hasi merkadeo, product product development. Pero e no ta e ta ochenta miyon. Ba ba kohe shen miyon pa nos pa nos pa nos. Bo bisa mi ta jammer den diskushon aki. Nos ta ripití, nos ta kere kuminsá invertí mas den turismo, nos a bisa media. E pregunta ta. Mi ke midi riba e resultado, mi no ke midi riba e esfuerso. No bisa mi. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djabièrnè 18 di òktober di mitar i nuebe di mainta te tres or djatardi den bario di Antriol Pabou, bario Den Tera i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan. Mi por, mi por, wara un rato, wara, basi pregunta, permiti mi contesta. Mi por bai tambe fo'i 160 mil hende, bai 400 mil bishitante stay over, anto logra GDP. Of mi ke bin un strategia ku mi ta bai no na 200 mil so ta logra mesun GDP. Te mi kere yega ku. No, pero te esei loke mi ta bisando. Mi ke bin 50 mil hende so Boneiru, nos ta baha drukte, nos ta baha drukte, nos ta baha tur kos, pero nan 50 mil ta produsi. Pero Un biyon. P'esei mi a kaba bisa, stay overnights anto expenditure, kuantu sèn bo ta gasta. Anto e diferensia ta, bo a bisa wei e relashon ku nan ta hasi na e tourist tax, awor bo ta paga tourist tax pa kada hende ku drenta. No pa kon largu, no aparentemente no, laat mi ripiti un biaha mas, pa kada hende ku drenta. Si mi mar'é n'esei nochi, e úniko manera e ora ku nan ta haña mas sèn, Si, mas hende bin. Anto e ta averechts e proposito ku nos tin Pero mi ke bai den pa logra. mi ke bai den esun ku bo ta bai kuné, ku bo ke e Korekto. quality etcetera. Dus ménos hende, mas sèn. Korekto. Pero mi no ta I tambe repartié Pero den mi nos ta mira, pueblo. awor awor mi ta bin direct riba abo ku te, laat mi yam'é e tomadó di inisiadó. Pasie, mi ta mira e esfuerso pa e quality. Dikon? Laat mi purba splika dikon mi no ta mir'é. Mi no ta mira ningun mishon ku ta sali bai buska Quality brands di hotel. No, pero riba quality. Esei ta un. Mi ta mira nuene na Boneiru mes ku ta desaroyá e produkto, e produkto boneriano, pa e ta den e den e kualidat ku bo ke bendé. Mi playanan ta shushi, mi. Nochi, pero riba bo mester paga un tiki mas atenshon, pasobra netamente esaki ta e diskushon. Si bo wak e presentashon ku nos a tene na Tourist Summit, netamente esei nos a bisa. Mind you, nos a duna komo gobièrnu kaba kiko nos ke. Nos a bisa nan nos ke pa enfoká riba product development, product management anto product placement. Ta esei ta e tarea ku nos a duna. Nos a bisa nan bin ku un proposishon kon bo tin voer esei uit. Nan ta e uitvoeringsorgaan. Ta esei nos ta warda riba dje ku nos no ta hañando. Anto e problema ta komunikashon. Anto e problema ta e ora ku bo ta pidi mas sèn pero bo no ta splikando mi kiko bo ta bai logra. Si pero aki fo, klar, mi ke bo komprende aki fo, e hòmber ku ke traha ke ke kria su famia, enti e diskushon e ta un diskushon sano, pero e e ta mira nada di dje, e ke traha, e ke bai dilanti. Awor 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 diputado, e ta diputado Abraham, ta diputado, gobièrnu, ku su entidat ta diskutiendo di quality, pero e ta mira nada. E ta bira un diskushon sano si, un diskushon riba nivel hopi bon, pero e. E ta nifiká nada p'e. Ayera mi ta splik'é kiko ta nifiká e hubentut. El bisa bo tende aki, bo por bisa hubentut, bo klaro por bisa kuantu, no klaro, gobièrnu por bisa kuantu ke ke nos ta bai, bo san komo sindikato por ke kantu bo san ke vaste dienst, pero hubentut por ehèmpel ke flexible contracts, nan ke traha serka un un trahadó un doño di trabou vast. Dus mi mi ideal beeld ta bunita, mi ke pa hende tin security. No, mi mes no ta komprende mas e ora. Pasobra hoy bo mes ta kaba bisa. Sí, pero mester hasié ménos, pero ora nos ta bisa nos ta enfoká pa yega enanan, sí, pero mi no ta mira nada. Un pregunta ora, kiko sí ta bon nochi? No, mi ke mira. No, pero kon sí? Kon sí? No, mi ta bisa ora bo bisa, bo ke pronto, little ehempel, loke mi mi ta eens kuné, Alvin Obersi bin, bin ban traha Sint Barts, ami ta eens kuné, pero el a bin sikiera ku un un ehempel. Nos un bo no volg reunion y raad cu nos a papia di topico aki? No, mi volg. Bo no volg, anto e problema ta cerca bo no, no cerca mi, mi kere bo den prensa. Nos a papia cu den reunion y raad, nos a papia cu den e summit, nos a duna henter un splicacion, nos a splica kico e capisnan ta cu nos ta bay a haci, nos a enfoca, nos a bisa di gobierno di Boneiru, nos ke focus riba. Pari Capis, e experience di e turista, nos ke riba un high expenditure, nos ke sòru pa e wòrdu repartí den nos pueblo, nos a bisa ku e fortalesa ku Boneiru tin ta ta su hendenan, ta su kultura, ta esei ta loke hasi nos úniko. Nos no por ta mihó ku Aruba den ta Aruba, nos no por ta mihó ku Kòrsou den ta Kòrsou, pero no tin yun hende ku por ta mihó den ta Boneiru ku ta Boneiru. Nos a bis'el resientemente. Dus. Wak, mi por keda ripití mesun kos a bes ta sosodé, pero mi ta kere tambe sí ku ora nos ta manda informashon afó, ku mester kompartí i repartí así. Who is to blame? Prensa? Or is. Ami nochi. No, no, klaro. No, no, sí, ami, No. ami, ami, ami. No, no. No, no, ami. E komunikashon. No, nochi, Mi no sa ku ta nochi, nos di nochi, prensa no nochi, bai. mi ta bolte, mi ta bolte. Na final di dia ami ta responsabel. Bon? Ami. Nos lo wak un otro manera pa nos komuniká. So aparentemente awendia asta, no pero wak wak asta, no, asta Roman di Lerat, si un prensa no ta eens ku bo, en ta publiká esun ku ta kuminie. Pasobra bo mira un prensa publiká ku BZK manda bisa ku esaki ta e presupuesto ku ta ser hopi mas duidelijk pa nan. Bo mira un a komuniká? Mi no a mir'é, pero mi mira informa, kos bisa, Departamento di Informashon di Gobièrnu tampoco hasié. Mi tin ku bai skibi komo gobièrnu ku BZK a duna mi? No, mi no ta un kompania di marketing. No, pero Mi bo ta duna duna informashon, informashon. No, no, nos a informashon. manda e dokumento pa tur hende. Ki basi kuné? E ta públiko. Ora ta negativo sí ta download e, anto bo tin komentario. Mira, ata nan a no a aprobá su presupuesto na Hulanda. Come on, bo por ta selectivo. Ora ta kumini bo sí, bo ta supuestamente yu e no mand'é pa bo, bai busk'é. Pero ora e no ta den bo straatje. Anto e recibo esau na mand'é pa mi. Nos te concluí. Sí, e ta papia un par di prensa hopi limitá. Pero Sí. pu a tuma bisa nochi awe tambe publica algo no ta nifica cu publico a yega esaki No. si no. Si un cos cu ta klop, si un cos cu ta yega Mi anto. director sa masha dia tambe cu un bote cos e mas facil, mas accesibel, anto mas leuk pa hende Mi si ta, no mi hende ta, ta yega. eh, Laila, mi ta completamente di acuerdo cu bo, anto ta pesey tambe den e cambio, den e, e presupuesto bo por mira cu nos a buta letterlijk bestuursvoorlichting pa nos duna informacion di gobernacion. Pasobra nos tambe ta ripara ken ta yega. Anto eynan, no, pero eynan e dilema cu tin ta cu bo ta baña be ora cu staatsinformatiebedrijf, pasobra aparentemente cu den e mundo cu nos ta cu bo tin un prensa independiente, e pregunta ta cu nan ta in den e dependiente. Sí, pasobra si ta, ma nos tambe nos a discuti. No, pero Mi tin cu puntra. Diablo nos ta yega, nos ta bin bek, pero dos, dos topico cu mi ke discuti cu bo. Mi ta scucha raad, pasobra raad no ta interesante mas, pasobra ki ora mi ta scucha raad, si si ora esnan corda cu mi tin cu scorsa reunion aki, pasobra esun di bia pasa a keda pendiente, mester habié. E di dos ta, Señor Presidente, mi ta haña nos a discuti suficiente riba e tema aki, laga nos haci esaki un hamerstuk. Dus ta interesa mi raad mas. E raad cu tin den momento aki di curason, como nochi cu ta gusta politico, no ta siguié mas, pasobra e no ta duna mi ningun. E falta e saus nochi. Si, e tin, pero e tin toegevoegde waarde tampoco. Esei ta un. Di dos, e di independiente, nos a caba di discutié. Si gobierno di Boneiru, anto esei si ta gobierno Clark, ke mantené un democratische rechtsstaat na Boneiru, Pone sèn riba presupuesto pa tin prensa independiente. Si no, scucha bon cu mi ta bisa, si no bosnan ta complice cu capitalismo ta cue Boneiru tuma over, tuma bosnan tambe over. Duro bisa, that's it. Pasobra esey tin sèn pa cumpra e prensa. Kesi mi men? Kesi mi bon ki mi men? Ami a comprende bo nochi. El a keda keto, el a keda. No, mi no, mi no, mi no keda keto so. Mi ta aprecia mi ta di claro cu mi ta di mantene duro si. Mantene un tiki duro mi pasobra mi Mi gusta mas diferente. No, no, no. Laga nos lakete aki. Mi ta spera cu nos tin mas tempo otro bia pa trece otro temanan. Tur kos bon, forsa den bo trabou i shownan te mañan ku Dios ke. Mañan nos tin BAM. Nos no papia ku djewe di kon el a kita sèf e BOG. Mañan nos ta entende. Te mañan ku Dios ke.